Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watukufu. Partagez le direct. Oui, bonjour, Fafa Sabrine. Watukufu, ndo mba Mnyezi Mngu ya ukumala nikao ndo mlio mshilo wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yadjaanliye ku usiku wa leo, usiku wa kheri wa baraka. Wa alaikum salam, Madina Ima, ikao la plupart ya wanadamu wendji hunu manga, wakontiyo e Saint Valentin, ikao haridi ya hema amoureux. Mnyezi Mngu naridjaanliye rike wandru wa ufanya ibada na urendana ndjema o usiku wa leo ho handza hahe Rabbal Alamin, na zentsu zontsi pia, ne mezi yontsi pia, ha ukaya mwanadamu katsudjo mala nadjo kauhisiza. Wa alaikum salam, kokwa simama. Kapvatsi udjo usiku wa mwanadamu ipvanu adjo kauhisizia, kapvatsi udjo wakati hindri, kapvatsi udjo lera hindri. Hoyu ndo uniparo. Kapvatsi udjo lera hindri. C'est normal, Farda Jamal. Randja ndisorongowa ye titre, la plupart wanashe hatru, ça lui fait du mal. Sha, c'est comme ça, c'est la vie. Nge obligatoire rambirwane nizo. Ha ukaya ngapvwatso udjibiwa, wa alaikum salam, Maisha Mwandziwa. Baada ngarambao ze mbi zahao, ngarambao ze izo ikao ndo warendao, ngarambao ili wandru watikuwa nizo, wadjo uzifanya, watsizifanye, hau wazifanye, wa regretter, watsizifanye tsena. Kwatsudjibiwa rizambi, sha, on compte pas sur eux, on compte pour Allah. Ngari compter usoni mwa Mnyezi Mngu Jabbar, sha tsi mwanadamu. Partagez le direct watukufu, wanadamu wandjiye wadunge message yahatru, ha ukaya inu message ilo très important, ha ukaya ye sujet ndzima inu sujet ikao si uyamba, riamba deux fois, ha usikitifu wadjila mwanamshe wa mdru amba ngurudi mwana mmahe ndjema. Watukufu, rari djadja harumwa ze sujet, ndo mwambiani ze thème ikao ndo lo nizo ze sujet. Partagez le direct. Ça va, kokwa simama, je suis bien, alhamdulillah, et en forme. Watukufu, ndo mwambiani ya ukaya ye sujet e ya mwando. Wa alaikum salam, Yasmina Humadji, e sujet ya mwando. Mwanamshe hatru ikao hafanya ukumbi, halolwa ni mwanamme ikao kadjaka umwandza, wamprofite ze mali wamdungu, hadja halolwa ni wa pvili, hafanya ukumbi, Marseille pvanu, badala hafanya ukumbi wa pvili, ngutabishe mdrumme wahe, jusqu'à maintenant, e mdrumme kadjaroha. Wa alaikum salam, Harimia. E mdrumme kadjaroha, sha hamwambia yarohe yende zahe, wakati ikao hasaha avuwe. Wa alaikum salam, Hassani, Hassani Ali Hadidja. Bonjour, Tipita, mon frère, le grand journaliste. Ha avuwe usoni mwa mdrumme wahe. Wakati ikao, ele djindru ndo, ele djindru nde mdrumme wa mwando ikao ndo yamlola, ikao hadungwa, katsina yahundra, katsina yapara. Wo nde yaredjei baanda hadungwa, ye mdrumshe yalolwa ni mwanamme wa pvili yafanya ukumbi, nde yaredjei tsena yahiba ola mdrumshe, ha question za ukaya ngwandzo yalipve ola mdrumshe wahe, ikao hafanya ukumbi nde naye, yamlipve wafanye pacs. Ngwandzo yamlipve mapesa, na wo hafanya ukumbi hamdungu, halolwa ni mdru wa djina, harudi haredjei ola mdrumme wa mwando, yahundre mapesa ni yafanye ukumbi nde ne mdrumme wa mwando. Yapvo mdrumme wa mwando nunu hamba djindru. We tsi mwanadamu, linu kaseti, yaani, inu, linu bwe. Ngamdjo udja ridétailler mwelewe hadisi. yaheza djiri harumwa ze nyikumbi mbili. Sha, ngapvo wanawashe wandza bahati. Mwanamshe ikao ngofanya ukumbi wa pvili. Ufanya ukumbi wa mwando hudunge mdrume hende zahe. Katsina ya hundra, même pas 3 mois. Ukumbi wa pvili hundru bahati udjo ufanya ukumbi wa pvili. Ukumbi wa pvili baanda ufanyishiha eza djiri hindri. Ngamdjo udétailler sujet yo mwishike, ça va choquer tout le monde. Hauka ngapvo wandru wadjihantsi djumwa utuma ha ghafula. Sha aibu ndedjo wapara. E sujet ya pvili, yahe mwanamshe hatru ikao riamba pvanu, yarenge mwanammahe Komori, udja hunu Farantsa, ika mwanammahe hahulie mwanammahe kartasi, harenge mwana mwanamshe wahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Baada le mwanamshe hadjidéclaré, baada katsuona mdjomba hahe ho dahoni, hazamba hamba hambia mdzadze ukaya ngwandzo mdjomba hahe yaredjei. Mdjomba hahe, mdzadze hamba ula mdjomba haho hende yafanye hazi. Hamba je m'en fous, je veux qu'il vienne. Mdzadze hamwambia kana uredjei, esha uhafilisha hindri hamba c'est mon mec. Finalement, ye video ya pvili mwiwono. Badala ye motro hafanya mafoto ere ya mdzadze hahe yahende na mdjomba hahe, ho msirini yaliyo. Baada mdjomba hamba katsuona. Katsudjua pvahanu mwana mwanamshe hahe yaliyo. Finalement, ye motro hapvesheya mdzadze mafoto. Wa alaikum salam, mama Rukia. Ula motro hapvesheya mdzadze hahe mafoto comme quoi je suis avec mon mec, na ye mec wahe we mdjomba hahe. Wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ndena mdzadze. Eza djiri pvasa hindri. Hapvesheya mdzadze hahe mafoto yahe na mdjomba hahe comme quoi hasa hamlola. Sha ngarambo ya ukaya kadjamlola izo ndrabo. Hatria ina, hadjibaya, comme quoi hakaumlola, hambia mdzadze hahe ukaya ngami mziro. C'est-à-dire ye motro ngupviro harumwa kwe zindji, na namna zindji, ili mdzadze hahe ya accepter ndola yahahe na mdjomba. C'est impossible. Mdjomba haho, mwananya mdzadze haho, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, kana ushinda, kena uparo djo kiri ya hulole, yo tsi ndola. Yo tsi ndola. Hamwambia mdzadze hahe ukaya ngami mziro. Hapvesheya mdzadze hahe mafoto yahe na tonton. Hatria ina, hama hende halipve mdru ina ya mbahe. Hapvesheya mdzadze hahe mafoto. Ce qui est pire, mdzadze ngwandzo nimdénoncer. Nimbenuwe. Tsimwambia mdzadze ukaya ntsina umbenuwa. Enda heya harumwa réseaux sociaux. Haudja unipara urongowe wewe, ubenuwe mwana mma haho. Sha mimi ntsina umwafishe. Imana nrongowao, baada mi uwana nizo, mi tsi le vumbwa mndru. Sha eka ngwandzo mwana mma haho, towe mafoto yaho, para Comores Actualité, para Comores Info, para wanadamu wontsi pia, ze média, wadje wambene, sha mimi tula mu jamais. Jamais. Comme je parle, j'ai jamais, ndjaparo ne uvumbwa mndru, ndjaparo benwa mndru. Eka ngwandzo benwa mwana mma haho baada huka ngudjakandza benulwa. Finalement, zadjiri ngwandzo mbenuwe, para ze média, wadje wambenuwe. Sha tsi ndami mi ntsina umbenuwa. Hauka yo ugérer ndami, ye page yahangu inu, ye Facebook mi nde chef. Je veux dire, ngamdjo hamba izo ikao, mimi ngamdjo djuwa utekelezwa Komori waishi. Sha ntsina hudja ni wonese sura za wandru, nibenuwe midji ya wandru, c'est ma volonté kapvatsi unigérer. Ndami wami, tsimwambie ka ngowandzo, yenda one Comores Actualité, upare ze page zindrwadjina, mumbenuwe ubenuwe mwana mma, sha mi ntsina umbenuwa. Sha ngarudjo ulaani ze ndrongoo heli zadjiri. Watukufu, ngarudjo hudja rimwambieni ezadjiri, wo upande wahe troisième épisode, yahe bwana wo ikao, harenge mwana mwanamshe wahe, wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, e mwanamshe hapvesha mdzadze wahe mafoto, comme quoi nge mziro. Maman, je suis enceinte de mon mec. Arrête de dire tonton. Mama hasa hanlola, kadja hulola uka yo tsi ndola. Kadja hulola uka yo tsi ndola. Yeka we mwana mma wahe, we mwanamshe wahe, mdzadze wahe mwana ngowandzo, oui mwana mma Adil, mon frère. Ngowandzo ndje pvanu nimvumbuwe, yenda mvumbuwe wewe. Yenda harumwa ze média uhe wandru wahuone. Sha ntsina umvumbuwa, ntsina unese mafoto yahe. Jamais. Watukufu, raha ridjadja harumwa ze message zahatru. Partagez le direct. Haukaya c'est choquant, wallahi na Mnyezi Mungu. Unu upeo nga wanadamu ikao wo mbe wo zinyama. Mwana mwanamshe waho finalement ngo kubali, pourquoi kubali ufanya mafoto ndawe naye? Husa humrenge, utsikubali motro wahu corrompu. Wo motro mtiti ahumenye akili, yado fanya mafoto, yado pvesha mdzadze wahe. Na ungu wambo kutsi ndo naye bo nuhusi. N'importe quoi. Watukufu, ngamdjiyo rahana djadja harumwa ze sujet zangu, iharimia, t'inquiète pas. Ngamdjo mbapvi harumwa ye daula Komori. Nambiye gouvernement. E izo mtsahao hindri harumwa entsi ya Komori? Ngamwandzo mmanise medji. Riwono kamdjiya harumwa ye domba. Ngamwandzo mwisankade. Wakati ikao harumwa ze tarehi, ye domba, wande masudja, wawaniliye Mbadjini. Halafu ngamwona uka e meilleure solution, bo gouvernement, mdje mtriye zizani na mbalibala harumwa ye midji, kamdjere isho mdjero, mwahala isho mlao, mwarenga ze mali mwasa mwarenga. Sha finalement ngamwandzo mtowe hari, mmenye domba, mbanguwe domba, mwifanye Mbadjini. Nanyi hobuwe matso hanyu nyontsi piya. Mhundru ka ngawa existe mba kwamba, ngawa existe o domba. Ye domba iyo, wa uparmene masudja. Wawaniliya ye Mbadjini. Halafu nyi gouvernement kamtsina ndrongo za ufanya. Itso tsi ndo kamdje mtwe mabaya harumwa midji. Moi, je suis pas là ya umcontrôler, ni mi tsi ndo hafili hananyi. Ntsi parti ya hunu na hula. Ntsi gouvernement, ntsi daula haki. Sha eka réalité idja ngaridjo hudja wakati ikao ngarionao uka zinu ajali, ndizo mwandzo mzitriye. Hobuwe matso hanyu. Nyi wandru mrumao yezi. Nana nyi mlo harumwa entsi ya Komori. Mnyezi Mngu haumbu ye domba, haumbu ye Mbadjini, haumbu ye Hambu, haumbu ye Mitsamihuli, haumbu ye Komori. Esha mwafilishani, mwadjuha. Ha roho mbi, yahandza mmenye, mtriye msadjadja, mmanise wandru, mtriye damu. Harumwa ye domba hindri? Ye domba ngwaone kapitali yahao. Ye Mbadjini nganyina ze kapitali zahanyu. Ngwauyapvo wandru kwadja paro djimani. Wandru kwadja paro vurani. Mi ndjapvuha Mbadjini. Ndjapvuha domba. Sha ngami harumwa réalité. Epvanu rangu wakati mwazalwa, raisi wahe daula, ne gouvernement yahaho, no wandru wahe Komori ne manotabilité nanyi mafundi, mdjuha mhundru ye domba. Les années 1901, 2, 3. Ye domba harumwa etarehi, waudo waniliye Mbadjini. Epvanu ngamwandzo mtowe domba. Mwapvohe mzime domba hatwi. Mrenge mwipvehe Mbadjini. Yapvo kamtswandza mrengeze, ngamwandzo mtriye baya, ngamwandzo mtriye damu. Epvanu sha mwafilishani hindri? Mnyezi Mngu nde akreye helila. Mnyezi Mngu nde hantsi helila. Kamkaradhi bo gouvernement. Mwaka wanadamu, mwaka massage. Mwaruma izo mruma, mwabaki hata 2000 hoho mdjoka handza. Mwabaki hata ye 2030 hanyu. Hau ye 2040 hanyu. Mwarantsi hoto ya msadjadja. Ye domba waka tranquille. Ye Mbadjini ikayapvo. Ze ndrongo zaho ngazendo normal. Mwono ya ukaya ngamwandzo mtriye baya harumwa ye Mbadjini, hau harumwa entsi. Mdjihundru, ngamwandzo hari, ngamwandzo mzime domba hatwi. Yambwa ye midji yahe domba ngwadjo ukaradhi. No ngwao yapvo ngwafanyao ze ndrongo zaho ngazikiriyo. Ze ndrongo zaho ngazendeleyao. O ngwadji amini uka wo masudja parmi masudja wahe ntsi ya Komori. Halafu na mkeradhi mrentsi batani ba ulisa. Hayi, na mrentsi. Ntsidjibu serse, serse, na mrentsi ba ulisa. Nyi ndi mwaka ntsidjuma uka msadjadja harumwa entsi. Na mki tranquille, nganyi yapvo mrenge yentsi. Welewa, ngamshindana danyi na wandru ikao kamtsina, kwatsina direction, pvanyinyi kamtsina direction, wandru daula haki kwatsina direction, pvanyinyi gouvernement kamtsina direction, isho mwandza ufaida nafsia. Mwono ya ukaya narindji harumwa emidji, risankade, watri he damu ya Latwifu. Na mkane roho mrentsi batani hanyu ba ulisa. Mrentsi ye domba tranquille. Ba wadjiamini ne midji yahawo. Wadjiamini ne mbapvi ikao ndo waliyo. Ye domba yo tsi ya leo, ya ipvi hatsi Azali. Ya ipvi hatsi nde nze CRC. Shi ye domba ngiyo yapvo depuis ye création yahe Komori. Riamini uka ngwao parmi ne masudja wahe ntsi. Ba zamani mwadjirantsi, à vrai dire, ba ngamdjono wandru hindri. Nyi mlo ne ntsi ngamdjono wandru hindri. Ngamdjono mazefu wa hindri. Kapvana ladja litsohupvwa. Kambaki harumwa o gouverner wahanyu, mwaruma yentsi, ho msadjadja wahanyu, mwarantsi ye domba tranquille. Mtsidje mtra msadjadja. Epvanu pvwaka ampe. Oui, Alianza la Manguni. Pvwaka ampe, pvwaka ampe, pvwaka tranquille. Y avait pas de problème. Pourquoi mwandzo mdje mcréer problème? Pourquoi mwandzo mdje mcréer problème? Mnyezi Mungu naripvwene shari. Ye domba ngaone capitale yaha. Ye Mbadjini nganya zi capitale zahanyu. Na muyenshi heli loko ngapvo amani. Raha na udja mdje mprovoquer baya na mabaya. Ya Latwif. Pvanu wanu wali hitima. Pvanu ngamwono hama pvanu yentsi inu yahanyu wanyishe. Pvanu ngamwono hama pvanu ngamdjoko baki yapvo dahari kamna kaulawa. Ngamwono hama pvanu izo mfanya Mnyezi Mungu nge radhi nanyi. Mnyezi Mungu yahantsi, yapange Mbadjini, yapange Hambu, yapange Mitsamihuli, yapanga ye domba, yapanga izo, katsudjuwa. Sha ngamwandzo mdjuwe ukaya wanu kwana ukiri sha ngarumia gozi sha nvu ili mtruye damu. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Sha emwandzavu Mnyezi Mungu. Karina uparo mbela mdru dua, Mnyezi Mungu yatamani mdru, no. Haukaya ngawe malaika, wao henu wakati waombela mdru dua uhamba nawe pvaha. Ngakutsodjo domba heri na baraka, hosoni mwe ntsi ya Komori. Mnyezi Mungu yarere wanadamu wadjo ukana imani na amani, hosoni mwe ntsi ya Komori. Mnyezi Mungu yarere wanadamu wadjo uka masages, waelewe ya uka ketsubidi wale waotshe. Izo nde ze dua ridjo uomba. Sha karina uka pvanu rambe ukaya mdru hufa bo Azali. No, e malaika ngwatsodjo amba nawe pvaho mdunge. Mdru husadja bo Azali, iyo tsi nde namna ya uomba dua. Mdru amba ya Rabbi, ridjaanlie zidjo ukana heri harimwa entsi. Eka wanadamu wanu, wabala heli inu, ili haurisisa ntsini, wo ndo ulo na shauri shahawo bo Mnyezi Mungu. Sha ngodjo hundra wanadamu ngwambao dua, mdru hufa leo bo Twiramu, mdru husangamani bo Twiramu. Na pvale malaika nawe pvaho mdru hukana baraka mdunge. Mnyezi Mungu nadjaanlie amani hale dara harimwa entsi. Owatsu wa mwafaka, Mnyezi Mungu yawadjule shawiri yarepveshe wa mwafaka. Owandzo watre msadjadja, Mnyezi Mungu yawatsudje, omsadjadja ulawe harimwa entsi. Owandzo watriye mfaraka, ili yentsi yangamiye, Mnyezi Mungu ndo ulona za uwarenda sha tsi Twiramu. Hauka ngamdjo heya pvanu nuhe insulte, nambe mdru hufa leo bo Azali, Mnyezi Mungu yambe nawe pvaho. Eshauri tsi ndisho, bo Mnyezi Mungu, ritsaishiye imamu udjo ukana mahaba nentsi, uchange ze fikira mbi zilo na emaraiya, haukaya ula fitna na mfaraka wandzo djo utulwa harimwa Mbadjini ne Domba, wakati kangwao yapvo depuis longtemps, kwadja paro djimana, okwado hafiliha, sha wende ya tarabasa, ngwandzo wachangé Domba, aili wairende Mbadjini. Uwo upeu, wandru kwado menya izo Mnyezi Mungu yahantsi, wandru kwado umenya izo Mnyezi Mungu yapanga. Domba ngwao fier nao, ngwao content wakehelila, ngwao content wadjibakiye. Ani, tsuka kwa udjibakiya, ukwadja djikutuwa. Haina wandru ngwaona le funvu lahao. Haina wandru ngwaona le jeu yahao. Imana mbwa banda madji la Domba, pidjani la Domba. Ndapvo Mnyezi Mungu yafanye helilo. Sha mdja mhatsu kanga mwandzo mwende mwatre fitna na zizani ili wadjiri baya. Harumwa ze régions zahatru. Kamkaradhi mwakana roho za imani. Mwarantso upe ubaurisa. Pvanu baada mrenge ngam gouverneo, mrenge État ngamtsodjo renda wandru nayi, mtsibiye wandru mbi. Mwende hata mwandzo mdje mtre mabaya yatsukaya. Na mwangalie depuis là jusqu'à maintenant. Kamtsuishiya baya la Domba, kamtsuishiya baya la Hambu, kamtsuishiya baya la Mbadjini. Sha ngwao tranquille sha, baada ngwao tranquille ngamwandzo mdje mmetre baya. Sha ho heze baraka za Mngu na mtrume. E mwinyi solution Mnyezi Mungu. Yabala fitna ili yadjatre msadjadja harumwa ze régions zahatru. Yabala fitna ili yadjatre msadjadja harumwa emidji yahatru. Mnyezi Mungu ndo unonele shauri lahe. Karina ubela mdru dua mbi omwiso radjuha bwana weba. Na zihundru. Sha ngadjo amba kayi mwinyi solution Mnyezi Mungu. Sha Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi ye midji yahatru, ne ze régions zahatru, mdodjuwa ya ukaya, nyinyi mlo yapvo nyi wandru wa CRC, hau nyi gouvernement, nyi tsi nde mwa créer midji yahatru. Ye midji yahatru ya créer Mnyezi Mungu Jabbar. Allah waishe, weye nde mhuu, mtukufu, mwandza nvu, sha tsi ndanyi, sha mdja ngamwandzo mdje nde kanyi dua takabarifu, mwandzo mdje harumwa emidji yahatru mtre msadjadja, mwandze mcréer harumwa mwandzo mzime Domba, ye Domba imrende ndrongo nyi nde mwa créer. Ye Mbadjini ramila ze tarehi. Oui, l'amour sucré. Ramila ze tarehi zahe Mbadjini. Ya ukaya ye Domba, haswa haswa Bandamadji, wao ndo wakawaniliya ye Mbadjini. Ye tarehi ngiyo yapvo. E yapvo wao ibidi watsozimwa hatwi. Hayi, ngasibahulisa. Uliyo ya urengeza ngamwandzo mmenye. Watukufu, ngarudao harumwa ze sujet zahatru. Ba ntsuandza ripvire mbapvi ba ngarono ukaya vraiment. Omahalani pvwalo pe, yo nde mahalani pvwandzo pvatulwa msadjadji. Ngune, Mnyezi Mungu napvwene shahanu. Hauka nde mwinyi shawiri. Heni ulo na niyabi, Mnyezi Mungu natso mdjuliya shawiri. Ngarudao harumwa ze sujet. Watukufu, ye sujet ya mwando, ngaridjo ndje sujet ya mdjomba. Baada ye mwanamshe hambiya mdzadze ukaya nge mdziro, mdjomba hamitsa naye nge content na mdjomba hahe. Haukaya o udziro katsuandza yambwa ye mdjomba. Ye mwana. Zinu mdjomba piya. Oui, Hadidja. Ngaridjo harumwa e message ya mwando. Partagez le direct, s'il vous plaît. Message ya mwando, oyi mwanamshe hatru lo Marseille pvanu. Ngena wanaume wahe, je m'en fous. Ngena owadjomba wahe, ngena owadzadze wahe, ngena, kena uziya kakari mwambiya. Haukaya ye mwanamshe woyi hafanya ukumbi. Ukumbi yaufanya, haufanya nde na mwanamme. Wotsi wa mdji mdzima. Yetsi wa mdji mdzima ikao tsiparo fanya message yahe mwanamme woyi wa mwando yadungwa. Tsifanye intervention yo pvanu. Eza djiri hindru. Halolwa ha ukumbi, haenshi nde ne mwanamme, même pas 3 mois, hatowe mdrumme ende zahe. Ye mdrumme katsina yahundra, kadjahundra kartasi, kadjahundra mahaba, ba hata wo mremo, kadjabulwa enda Burundi. Baada la zila zidjiri, pvwapviri mezi ya uwaza, o maha ya uwaza, hadja hadjuwa mwanamme mdru wa djina. E mwanamme mdru wa djina ola hamlola tsena wafanya ukumbi. Badi ngapvo wanawashe wandza bahati. Ngutsodjo hundra ze kisirani, owadjihantsi djuma u arnaque, wao nde wandza ze bahati. Ngodjo hundra, owatso massage, watsona roho ndjema, wadjihantsi ke hazi hao, warende nayi, wao ndo walo, wao ndo wahundro ze bahati. She mwanamshe ulo sage, ulo tranquille, ulo na roho ndjema, udjuwe savoir vivre, yadjuwa ubinadamu, kuna uhundra hundrwa ni bahati, itso tsi shonga bado wanadamu wotso mhimila ha shonga. Mwanamshe oyi hafanya ndola ya mwando ya ukumbi pvanu Marseille, hafanya 3 mois hadunge mdrumme. Ntsina udétailler ye message, sha tsiyamba, e sujet yahe bwana woyi ikao ndo yadungwa. Idja hafanya ukumbi wa pvili, yo nde sujet ikao ndo ridjo likeni yo pvanu. O ukumbi wa pvili haufanya ila 2020. E 2020 yafanya o ukumbi wa pvili. Non, 2021. Attends, parce que ntsandza nirate. O ukumbi wa pvili haufanya 2021. Halolwa ne mwanamme wa pvili, hafanya ukumbi. Hafanya ukumbi. Eza djiri hindri. Ula mwanamshe ngaramba ukaya nguplanisha uka katsudjuwa hau katsuzaya. Mnyezi Mungu ngudjo mba. Sha hafanya ndola mbili. Izo nde ze ndola za ukumbi. Sha pvo haparo fanya ndola. Haparo lolwa. Kadjazaya. Halolwa ne wa pvili 3 mois. E wa pvili wo kadjende hata Burundi. Tsambe message yo pvanu. Ani, baho ukumbi unu, wa pvili unu, woyi hende Burundi. Haukaya hamlola rangu 2021. Jusqu'à maintenant nge yapvo. She heli yaliyo yapvo nge hama katsi. Haukaya hashindi hafanya mwaha. Katsudjuwe mdrumshe wahe pvadja. Eza djiri hindri. Ula mdrumme badala ya uhantswa pvala djumwa souffrance. Mdrumshe katsuzaya. Ye mdrumme ngwambo mdrumshe nguplanisho. E mdrumshe hambaliliya. Sha mi ngamwambo wo Mnyezi Mungu ndo umpinise nde yatso mba mwana. He roho mbi ikao ndo yalo nayo. Wo Mnyezi Mungu ndo umpinise yatso mba mwana he roho mbi ikao ndo yalo nayo. Eza djiri hindri. Ola mdrumme wa pvili, wo yafanya ukumbi, ngudo ngona ola mdrumme wa mwando yodjo dahoni. Hauzise mdrumshe wahe, we ngudjo za baro hangu. Ola mdrumshe hamwamba ndo haho, hau ndo hangu. Hamba utsi kubali doha. We ngudjo unuza habari. Hamba ede mtwalaka hangu. Pvanu ngudjo djuwa hudja, par exemple, yeka wo mtwalaka wazaya ndawe naye. Eka wo mtwalaka mlona wana. Sha wo mtwalaka yafanya 3 mois wamdunga. Yo ni mana ramba uka ye mdrume wa mwando yafanya ukubi, linu djindrini, linu bwe, linu karakasi. Utsodja hulola mdrumshe. Ulatsa ze mali ne ze nvu. Hahudungu troisième mois. Rangu wamlola, hahudungu même pas 3 mois. Hidja hukubali ngodongo dja ihodja wamuhiba. Finalement, karadja ba ngumhibo. Eza kaudja zidjiri ribanda we ya déclare. Hamba no kedjabidi. Pvanu hadjo dja hunu sha ndeka ngudjo yaone mwana. Hadjo dja hunu kade kamzaya. Sha kudja za ndo naye. Humdungu, hafanya 3 mois nde naye humdungu. Ewo ngudjo hunu za habari. Hamwambia woyi ngunlipvo nifanye paksi dami naye ya Latwif. Hambiye mdrume wahe we yafanya ukumbi ndaye naye wa pvili. Yakaubidi yafanye paksi ndaye naye baanda katsuzaya. Yakaubidi yafanye mariage ndaye naye baanda ra katsuzaya. Sha hambiye mdrume wahe wa pvili yafanya ukumbi ukaya, woyi ngudjo hunu ukaya ngamwandzo nifanye paksi dami naye yanilipve mapesa. Wende mtwalaka haho, yahulola ha ukumbi, mwafanya 3 mois, wamtowa enda zahe, hata yatsona Burundi, wadja walolwa ni mdrume wa pvili, ye mdrume wa pvili yahulola, uhandzo, uhandzizo, depuis 2021, kudjarenga grossesse, katsudjuwa yapvo ngo planisho, ye humbaliliya, hau kutsumtsaha. Hau yapvo Mnyezi Mngu nde yatsohuba bala hubala roho mbi. Finalement, e mdrume waho hambia ukaya, e pvanu e mtwalaka haho ngudjo hunu za habari. Oui, bonjour, Mama Twaibati Tadjidine. Longue vie à toi, Mama du cœur. Hamwambia ukaya ngudjo, uka ngudjo hangu. Finalement, ha avoué baada mdrume amba ntsutsaha dje hunu amba ukaya, we ngudjo hunu, ba ngamfanyo paksi dami naye. Ye kutsufanya paksi da wene mdrume waho yahukelentsiza. Sha ngufanyo paksi da wene mtwalaka, sha le djindru ndo yi mtwalaka ikao halatsa ze mali, harumwa ukumbi wa mwando ndaye naye, hakubali ngudjo yatowe mapesa tsena afanye paksi ndaye naye. Pvanu kweli ngapvo madjindru mabuhamu. Pvanu ngapvo wanaume ikao, wanikwa sura za wanaume sha pvanu hama weza nkili zahao zitrawa. Ngorongo risque djo utowe mapesa unike mdru ikao wamlola ha ukumbi, yakaubidi yahufanyiye ye maesha yaho, yahunike kartasi, walatsa ze mali zaho, ne dhahabu yaho, yahupvuwa hwenda, ngomniko confiance, ndje mfanye, ili uhundre kartasi. Kutsona ya ukaya yapvo, uhalolwa, ngodjo utabishe yadje yapvo. Finalement, hambiya mdrume ya ukaya, we ngamfanyo paksi dami naye yanike mapesa. Oui, Mama Marie Youssouf. Je suis content de vous voir là, Mama du cœur. Woyi, hadja nifanye dami naye yanike mapesa, na éviter yo mo paksi, s'il vous plaît. Ridja yanike mapesa. Na ula mtwalaka hahe wafanya ukumbi. Na ula mtwalaka hahe wafanya ukumbi yamdunga yeto, même pas 3 mois hamtowa dahoni. Hadja halolwa ha ukumbi na mwanamme wa pvili. E mwanamme wa pvili ngusubise taabu na mashaka. Ho dahoni, djumwa zidwa, djumwa makalima mayi. Finalement haone mtwalaka ngudjo dahoni, hamwambe mdrumshe wo hadjo kana dola ya udja hunu, sha nde kabla hwiza dawe naye nganyina mwana, hadjo djwa djaone mwana, sha kutsina mwana ndo naye, hamwambiye mdrume wahe ya ukaya we ngamfanyo ndrongo dami naye yanike mapesa. Katsufanya ndene mdrume wahe yafanya ukumbi nyumeni. Yamnike ize kartasi. Baanda katsuzaya, sha ri ndo la wa mwando, sha le djindru ni ndo iwa mwando, wallahi bo sinema. Heli wafanya ukumbi dawe naye yahudunga. Même pas 3 mois. Wamba hata Burundi kudjenda. E message tsifanya pvanu. Finalement ngontsi ya ukaya, ngodjo kahudja ufanye paksi itimu. Sababu ngamwandzo ni éviter le kalima. Itimu, wallahi kena utimu. Wallahi kena utimu. Ngudjo hurenge azima la rdia hudungi dawo huli hitima. Wanadamu walo hunu wadjo djwa watsahe ngodjo utsahe. Mzade yala hitima, wahali hitima. Pvanu wanawashe wabidi wahundrwa ni baraka waungwa wendji manga. Pvandza bandri mdjizingamanya una, na wanadamu ikao kwatsi wema zankili. Hudjo hundra wanawashe wendji hunu ufanye zo wandzao. Sha wo ndiye yadja hwangamiza ze mali, yahudunga, watsubaki, yahutowa, ngo wendo tsena, wende wafanye, wandzo ufanye ndrongo za husu. Ani, je sais, amwandzo éviter le kalima lo. Na mi ntsudjuwa comment je vais parler en comorien. Ya Latwif. Mwanamshe wewe, ngodjihontsi ka le tumo laho ndilo. Tumo laho hudja uprofiter. Wanaume wa Komori, wo ufanya ukumbi ndawe nao, wo renga ze mali wende zaho. Ngawe na mdzadze, ngawe na mbaba, ngawe na nauma. Ona haya, urisa, riya Mnyezi Mungu. Rantsi, ya Latwif, wunu wanadamu wala zindru, zinu hitima, sha pvanu hata woyenda ya mlola kadwabili, epvanu kutsi mwema. Kudjadjuwa ukaya wo halolo ha ukubi hatowe mdrume même pas 3 jours. Oui, salam mwana Bahati. Izo kutsina akili. Kudjadjuwa ukaya wo hatowe mdrume hahe. Insha Allahu Andil, Mngu naripve hatima ndjema. Mwanashe hatru nyi nganyi hama wanadamu watso mezi tsu, mrenge mapesa mtwade zo hitswani. Na mali. Nyikumbi mbili kaubidi uke tajiri za nyikumbi mbili wazifanya. Emdrume haho yahulola kadwabili. Hasa hafanya 1 an ndawe naye, 2 ans. Parce que hahulola 2021. Yapvo 2 ans bientôt. Wa alaikum salam Yakubu Nurali. Nuralai. Ikaubidi utsahishe mdrume haho shawiri, baanda kutsuzaya. Sha eka nde heli lo, Mnyezi Mungu kana uhupva. Yeka hufanya exprès, ili utsizaye. Yapvo ngodjangamizo. Yeka tsi exprès, iyo mbuda Mnyezi Mungu yahupva bo mwanamshe hangu. Twamaa ya mdru mwana. Twamaa ya mdru mwana. Wendji wadjwandza wazaye, kwadjazaya, sha Mnyezi Mungu ngudjo wapva. Hauka ye Jabbar ndaye waeshe. Weye nde mwenye kabul. Sha eka ye fikira yaho bo mwanamshe hangu, ngo bloqué, ewandru waume wahulola, watsizaye ndawe naye, ili watsidjo hundra kartasi, wallahi kuna uhundra. Kuna uhundra. Kuna uhundra. Urisa swafi ka wanadamu wa pewu. Ze famille zinu kaubidi wadore veiller, wadore nguzu wana hawo. Hauka mdzadze hama ndoyi, we criminel. Sha haparisa mwanamme cinéma kaliboshi, nde mwanamme wa mwando afanya ukubi ndaye naye. Ipvanu tsudja hurengeya ze mali, ne dhahabu, kudjenda Burundi, tora mwaha hudungu, hahutowa. Hahudungo dahoni, hunambiya, tsifanya intervention sur Facebook, tsirongoze famille inu, tsiattaqué mdzadze woyi, ka wapvwa mwaha. C'est pas normal. Ye mdzadze woyi tsina hadja hafanya ukumbi 2021 wa pvili na mwanamme mradjina. We mwanamme wa mwando, wadungwa, warelwa le paquet, Burundi watsuhenda, ngokubali djo ukana relation ndawe naye, ili mdéranger mdrume wa pvili, finalement, hari ngofanyo. Ngofanyo paksi. Ndawe naye umnike mapesa. Waungwa wendji. Waungwa wendji wabidi uwatsahe. Sha uwo, iyo déjà indji ya putu. Iyo déjà nge wawawo, hauka izo yahonesa, yahonese mdrume hahe wo ulo yapvo, uwo tsi mwanadamu mwanamshe uwo. Iyo nde mana ndzo amba ukaya. Shababi wewe, ungoko ntsi urende. Hulatsa ze mali, kudja hundra mwana, kudja fanya tamba procédure djo otsuka yontsi abidi hundre kartasi. Engoko ntsi yapvo urende. Djuha wende zaho. Ha? C'est pas la fin du monde. Hamba alhamdulillah, wallahi na Mnyezi Mungu, ye alhamdu yo nkuu rahana hitima. Hamba alhamdulillah, mwanamshe hangu, emdrume haho woyo hamba alhamdulillah. Reka yapvo hubloqué utsizaye. Reka yapvo ngwandzo uzaye. Ye matsozi yahe ne mihono yahahe yadjo udjusa ye mandza. Mwanamshe hangu ngodjo regretter. Ngodjo regretter. Epvanu ze mali zaho ukumbi yahulola sa zihisa. Epvanu ye dhahabu yahunika sa ihisa. Ye procédure ndayi waidunga. Sha hudungu mwana napvo kutsuzaya. Katsudjuwa Mnyezi Mngu katsuhupva, katsudjuwa hufanya exprès, hauka ngapvo wanawashe wendji, ye bazi yahawo ngwafanyao exprès, ili watsizade no wandruwaume wahawo, baanda kwatsuwandza ha mahaba, sha wo wadungu hasibabu profit. Profit. Sha ngampasao wanaume ma faible. Ngampasao wanaume ikao tsi wemezitswa. Mdrume, urambwe ke mdrumshe waho ha changer, changer. Utrende utlawe rahe djamba urohe. Mdrume, urambwe ke mdrumshe waho ngena batani, hahuchanger katsutsaha asubuhi, umwambe kutsumtsaha. Ça va te calmer. She wakati udjo katsi ndawe na mdrumshe. E mdrumshe hahuchanger ya. Hende hata hambe hauriha le paquet. Wallahi kana udjitswa, wo ndo udjo kadjumwa madjitso. Sha nga udo ne mdrumshe waho. Ngorambo keli yaka uhandza ha changer. Ani ha changer. Hutsaha namna ili yarekebeshe. Katsushinda. Trende uwambe ngomano rahe djamba uroho ndani. Yeka kudja trende uwamba ngomano, wallahi ngodjo kondziani udo djibabusa. Ngodjo kondziani upete. Sheka hurambwe ke mdrumshe waho ha changer. Subutu mwambe ka désolé chéri, ngamono kaya katswelewana, hunchanger ngamondo zangu. Bo she sa batsaba, ah, mondo zangu ngamtwa ukabula. Wallahi mzade ula ngudjo djifikiri hata, na pvala ha préparer ku ya hurihe le paquet. Dahika humriha wewe, wa mwadwe mzade ula ngudjo pete, ngudjo do djibabusa yeyo ndziani. Ngudjo do djibabusa yeyo ndziani. Na mkanye mbayi kuhamba. Expérience. Sisi raha karidjalola. Bientôt, inshallah. Sha ngasina ye expérience ne savoir-vivre. Parce que on cherche à savoir. Ngaritsahao rizidjuwe. Shababi. Hulola mdrumshe ha mahaba. Na nyandzo. Ngamwandzanao, ngampvendzanao, hurambwe ke mdrumshe waho ha changer image. Ze sura zahe zikauha vampire. E mafu yahe yarende ha mafu wa démon. Nguhangalo nayi, katsuhu occupé. Nguhuruma hiyo. Yauka djaka uhura hale, yandisa nyumeni. Mdrume, essayer. Uredjeheli wakaya, undre namna umweleza, umfwariye, hurambwa ke mdrumshe nguvuro, katsukira fariliha, hatwe mafu ya démon, hapvenue sura ya vampire, trende utlawe rahe djamba ukaya dégage. Parce que eka sa préparer ze plan, hahambiya roha, wallah, wo roha ngodjo kandziani udo djibabusa. Ngodjo honda uke stylo, ngodjo honda uke hama baguette. Nguro haukondzi dahi, yeka husa hurambuwa, na uhumweleza, yaredjeheli yakaya, humweleza, yaelewe katswelewa, subutu urenge valise wambe bo she ngamondo zangu, ngondo zao za bari hayi, ngamrambo kaya, ça marche pas, ngamrambo kaya kutsunandza, dahi ka uroha wende zaho, e mdrumshe ola ngudjo hutsaha. Ngudjo dja ya hutsahe chéri. Pvanu ntsudjuwa ina problème hindri. Pvanu mi ndja changer. Nisamihi bo chéri. Redjeyo dahoni. Sheka ido handza ukentsi ya hambiye dégage. Pvaho udjuha. Wallahi ngodjo do djibabusa. Ngodjo honda. Ngodjo djifikira nayi hata wangamiye hahamu. Narido kama malesi wanaume. Urambwe mdrumshe woyi ha changer djuha utlawe rahe djamba roha. Urambwe ke mdrumshe katsuhutsaha, pveza urohe rahe djamba dégage, hauke ka mdrumshe hahuchanger ya, katsuhutsaha, katsuandza huone, wallahi na Mnyezi Mngu, yo uhunika mna wakati, dahi yo hende hata wakati hambia ukaya roho ndani hangu, na yo windji wo utola masihu. S'il vous plaît. Shababi hama ndawe, djuha utlawe. E mdrumshe waho udjisacrifier. Hutowa ze mali. Hutowa tout ce qu'il faut. Humlola 2021. Wanadamu pia wazidjuwa Marseille. Humlola, humlola ndro. Hadja kutsuhundra mwana. Kadja hudunga tamba procédure. Kadja hutuya harumwa adresse itsoka ye ndzima. Kadja huprésenter kawe mdrume harumwa e nyumba. Kutsi. Mwaha wa kamili kutsudjuwa Burundi yodje. Finalement, hudécouvre ke mtwalaka udongo djao. Ula tsi mtwalaka ulo na mwana de naye. Ula mtwalaka yakaya djao yarihwa le paquet yadungwa. Même pas 3 mois yafanya ukumbi hama ndaye. Ye wewe bo mwanamme hama ndawe. Ngokontsi urende. Soyez un homme. Mwanamme. De mwinyi parole. Tenir parole yahaho. Izo udjo hamba ngofanyo ufanye. Haukaya mdrume, kadolila devant mdrumshe. Yeka huroha matsozi devant ta femme, elle va te considérer comme les sandales. Elle va te considérer comme des chiffons. Elle va te considérer comme mwanadamu utsona ndrongo. Mdrume yena matso. Ani, ikadoli le somwe mdrumshe wahe. Mfariha mérité. Mwandze, mtamaniye, mconsole, fanya tout ce qu'il faut. Sha eka hurambwa kaye mdrumshe hasa havuru, hatwe mafu ya démon, neze sura za vampire. Bo shaba. Monese uka mi mwanamme mdrumshe tsi ndawe waweshe. Kayiri nikane mone ntsidji nabaki pvanu wanivure roho hata nangamiya. Djuha utwa we ngamhambiyo. Nambi mwanamshe hangu. Masikini yaho. Ngotsaho ze mali kutsutsaha mwana. Eka yapvo hubleke utsiza uka wendji wazifanyao. Eka hubleke utsiza ye. Yapvo ngodjilatsizo. Haukaya Mnyezi Mngu waye nde udjo hupinise. Eka kudja bloqué, ngwandzo uzaye. Raha kutsuhundra, yapvo ngwandzo Mnyezi Mngu yatsihupvi wakati ka hubala roho mbi. Sha, le djinga, ne le djingo, ne le kaliboshi lilo nao nde mdrume wa mwando yafanye ukumbi, yarendwe cinéma, yakubali ohari yudji yafanye pax, yanike mtwalaka yahe mapesa, na pvo yao yamnika yaho ukumbi yo mendji, ye dhahabu yamnika yaho ukumbi yo yindji. Ngudjihontsi ya ukaya, ngamdjo nafanye pax ndami ne mtwalaka. Nde mtwalaka yatsuhuona na valeur, yahurengeya ze mali ngondo wamnike confiance. Ngamhambiyo bo mwanamshe hangu. Tsufanya message ya mwando ya swabu ndele kaliboshi la mdrume wa mwando sha linu cinéma. E mdrume woyi. Tso yaredjei ngudjo yahupve mapesa pour rien. Ye pax yo ha mérité usiku yahulola. Yafanye ukumbi wifanye. Na uhu mdungu 3 mois. Mezi miraru humdungu rangu yahulola. Hudja hulolwa ni woyi. Woyi alhamdulillahi katsukiri. Sha ngamumconseiller djuha utlawe. Djuha utlawe haukaya hwamba ngasina mwaha kutsudjuwe zungo za mdrumshe waho zodje. Ye ngobaki urende. Mwanamshe yazowe yalale na mdrume. Yalo na mdrume yatsolala ndeye naye. Même pas mwezi. Yapvo nguhutrompe, yapvo ngena mdru adjina. Ritsike madjeru si wanaume. Ritsike malaba. Ba mdrumshe yazoweya wenda Burundi. Weka shidi uziya. Weka shidi uziya. Eka ngena mdrume wahe yo uzifanya. Eka ngena warahe yo uzifanya. Sha rangu yaziya ndeye nawe, pendant mwaha kamili. Utsomdjuwa kaye mwanamme, hau utsodjuwa kaye mwanamshe. Yahuzililiya, nguhontsi ukaya wakati bavuni. Nge bavuni nguro wada hawahe. Nge bavuni. Mwanamshe ndi wadjo kabuka walola, hau wazoweya uzifanya. Wadjo shinda fanye mwezi raho djalala na mwanamme. Halafu ngawe yapvo kutsuyelewa ke mdrumshe waho déjà. Hasa hwambiya roha. Parce que wandzo fanye pax ndeye ne mtwalaka wa. Yapvo heni mdru wandzo aredjei, ngwandzo aredjeze mtwalaka. She mtwalaka wo ndo udjo kodja djiya subise. Haka wo ndo udjo kodja djiya mbiya ليتني كنت ترابا. Réveille-toi, mon frère. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema, yarinike kheri ndjema, yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Wanashe hatru waelewe ya ukaya urenda nayi kazi yenshi. Ngaridjao harumwa sujet ya pvili. Watukufu, inu troisième vidéo harumwa sujet ya pvili inu. Sujet ikao rimwambiyani eza he mdjomba ikao pvwaka mna doute mtiti, e sujet ya mwando. Ye doute hindri? Mwanamshe yarenge mwanamme wahe Komori udja hunu. Badala hadja hunu hamhuliya kartasi. Wo nde mwanamme wahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Yapvo ngamredjei sujet ya mwando, ndje e ya pvili, vite fait, ndje ni complète e ya raru, e ya leo. E sujet ya mwando ramba pvanu harumwa o mwezi wapvira, ndo ukaya mwanamshe harenge mwanamme wahe, wi mami wahe, harenge mwanamme wahe udja hunu manga. Wo nde mwanamme wahawo mdzima. Harenge mwanamme wahe hudja hunu. Badala hamrenge hudja hunu hadja hamhuliya kartasi. Hamhuliya kartasi ngena nationalité. Mwanamme wahe haka udodo msiruni ndo fanya hazi uredjei hunu Marseille. Wakati ula hadja hafanya 3 mois à 2 mois hunu Marseille, ho dahoni he mwanamshe wahe. Yo udjuwa uroha ndeye ne mwanamshe wahe. Hadja ye saison ibidi ya rentrée. Ha rentrée hende zahe. Ye mifumo ya rentrée e mwanamshe wahe hadjihundru, hambiya mdzadze wahe. E pvanu tonton ngamwandzo tonton yaredjei. Wakati ula hamba tonton. Mdzadze hamba non. Wo hende yafanye hazi, pvala yo udja hunu sha, ndeka nge congé, hau kwatsufanya hazi saison, hamwambia, je veux qu'il vienne. Hado déranger mdzadze. Hado déranger mdzadze. Mdzadze hamwambia ukaya non, kana hudja. Hamwambia mama, il faut qu'il vienne. Hamba sha ntswelo, hamba, mama, c'est mon mec. Namwangalie mdzadze mwana. Mdzadze mwana ishe mwana yamzaya, yamba ukaya ye mwana mma hahe, mwana mma mdzadze hahe, c'est le mec wahe mwana. Mdzadze hamba dje, mdzadze kadjaelewa. Je veux qu'il vienne. Mdzadze kadja, hapare mwana mma hahe, mwana mma hahe, dje, apvo mi ntswelewa eza dje nini. Sha mdzadze, wakati ula, katsi motro mtiti haelewa izo mwana yambao. Kapvadjapvira même pas 3 jours, e mwana hadjuwa katsome ho dahoni. Hapare mwana mma hahe. Mwana mma hahe hamba ukaya ashe ntsudjuwa mba pvahanu yaliyo. Na pvala pvaka wandru mdjini hula waone mwana ula ho mdjini hula hamba ashe, uwo ri mwono hunu. Sha ula mwana mma, ula mdjomba hamba ukaya kadjamwona. E deuxième sujet, ridja pvanu rizambe video ya pvili. Ye mwana hafanya mafoto ndena tonton hahe, wakaundjilana, be hata ngapvo mafoto tonton yatsupvaya shatri, handjia, wandjilana, hamwambia mama hahe, hapvesha mama hahe sur WhatsApp hamba, maman, ngamwandzo unirentsi en paix avec mon mec. C'est-à-dire, hafanya la mafoto baada mdjomba haharaya. Hado hamba zila ndrabo. Ye motro hamba ibu, olio ye hamba ntsufanya mafoto la mdjomba. Hafanya na mafoto, walo harumwa tsidji la l'hôtel, tsidji mna chambre, wandjilana hapvesha mdzadze haka, je veux que tu me laisses en paix. Iyo nde fasira kapvesha mdzadze. Mdzadze hahe Mnyezi Mungu amnika hikima. Baada kadjafa, kadjaremwa ni AVC, kadjaremwa dangu ho pvontsi. Iyo riyamba pvanu ye sujet ya pvili iyo. Hauka ye mwana zila hakaufanya pour confirmer à sa maman, ya ukaya, pvanu apvasa ngami dami ne mdru hangu nimwandzao rirentsi en paix, na mdzadze kana uparo djuwa rantsi en paix, wakati ikao ola mdjomba kana udjuwa umlola. Kana udjuwa umlola. Ula mdzadze hanipara halili, hani rimnika, rimwambia subirie, yaombeze dua Mnyezi Mungu amtuluze roho. E sujet ya leo hindri. Ye suite hindri. Yo nde sujet rantsi pvanu leo. Ola motro hende hatsaha mdru, hamtria ina, hamwandzia uka ngamuamini ka iyo tsi ndola, ntsu amini ka iyo ndola. Hende hatsaha mdru hamtria ina, hamdécorer, hamtria wana mbere, hafanya mafoto, haereya mama hahe, hamwambia mama ya ukaya, je suis déjà mariée. Sa tsilolwa. Tsilolwa ni chéri wangu. Ngwandzo mama hahe yamrentsi en paix. Finalement, hambia mama hahe ukaya ngami mziro. Ya Latwif. Wo uziro wo ngo vérifié wo. Mi ngamuamini. Wakati ikao yarega mwana Hamadu wo. Mwana Hamadu wo yamhantsi. Pvahanu yamwangaje. Yalalo ndena yapvo sura hamitsa. Sha wo upande wahe ndola ntsu amini namwangalie mwana woyi. E mwana woyi ngwandzo we mdzadze hahe yafe. E mwana woyi ngwandzo yangamize mdzadze hahe yamtowe duniani. Sha le dada ndele djindru la mdjomba le kisirani inu. Widi yakaubidi ya éviter mafoto. Widi yakaubidi ya be ntsufanya mafoto. Sha hapviha foto lahe na mdjomba hahe wakantsi, wandjilana, hapviha mafoto pvatulwa ina, hakantsi nda ina wandru wanawashe, sha wala wandzani wahe uka wo watoto watiti, mdru hunu uka wala wandzani hawadjuwa yo, hapvesha mama hamba ukaya sa tsilolwa, sa tsimbiziwa na chéri wangu, namwangalie mdzadze, yazaya mwana pvo kaka wodi mwana mma hahe, wa mbaba mdzima mdzadze mdzima, yamrenga udja hunu manga, baada hamrenge udja hunu manga, ridi yamhulia na makartasi, wendji warongoa na wanashe wahawo udja pvanu, kwadja shinda wahula makartasi, wawatowa malahoni. Wewe mwanamshe waho hahurenge, hudja hunu manga, hauhantso dahoni, hauhulia kartasi, e maesha yaho ngayendeleyao, ngawe tranquille, ngodjihontsi ukaye solution, nde urenge mwana hahe, udjo umrende sac de frappe, urenge mwana hahe, umrende shahula udo hula, urenge mwana hahe, umbale wende zaho. Subhanallah. Mdzadze ngwambo bo Twila mwafishe, wallahi ntsina mwafishe. Ntsina mwafishe. Kapvatsi mdru ulo Farantsa pvanu yadjo ushinda ni exige nifanye zo yandzao. Je fais à ma manière. Heya harumwa ze média, wanadamu wahuone wahurambwe bo mwanamshe hangu. Heya harumwa ze média. Yenda Comores Actualité ba wo kwado siri. Yenda Comores Info ba wo kwado siri. Yenda harumwa ze média zule mo piya ba wo ngwadjo wapvenuwa. Onda pvehe le foto lahe mwana ho ne mwana mma. Sha ngwambo bo Twila ngamiradhi wapvenuwe. Mimi, mimi. Je parle à ma façon. Wanadamu wendji wonambia ze sujet zahawo. Bo Twila rivumbuwe, mi hwamba ukaya ntsina uvumbuwa. Ngamdjo hamba ze ndrongoo zishandja swabu ya Mnyezi Mungu. Sha eka na beba riwe hucommenter. Nipvenuwe mwanadamu. Fanye video wapvenuwe. Tsabe mwanamshe hangu. Fanye video upvenuwe mwana ho ne mwana mma. Sha mimi ntsina upvenuwa. Ntsina uwapvenuwa. Kapvatsu djo shinda ya ni forcer. Apvo bo mwanamshe hangu, djuha, wende harumwa ze média. Yenda Comores Actualité. Yenda ze média zontsi piya. Yenda wapvenuwe, sha mimi jamais. Watukufu, tsi ndrongoo zilo ndziro. Woyi mwana mma hahe wa mbaba mdzima. Ngukubali ye nyandronga yo ido djayo humanipuler ufanya mafoto. Pvanu udziro, humrenge hwende zaho, zimi hahatwi, zimi harumwa surface, utsiparo fanya mafoto, utsiparo kubali motro uha upiège, wambe ukaya ngambesho mdzadze hahe mafoto. Hauka eka besha mdzadze hahe mafoto, uwo ndawe hukubali. Uwo ndawe hukubali. Sha yende pvala yafanye mafoto na semblant, parce que mi ngam amini ka kadjamlola. Wallahi kadjamlola. Ndafanye mafoto na semblant ya yina ya kentsi, ya beshe mama, mama sa tsilolwa, ya Latwif, mama ngami mdziro. Ya Rabbi. Mama ho yadjiwe yafe. Tonton wewe kutsona taha ya bo djiro. Bo mwade, we mwade. Ibidi nde tso ma psychologue, wadjuwa ndo contrôler esprit. Sha kutsona tahaya. Ba ye mwana uwo ye hanywa. Yatsimete mdzadze hahe. Afin. Mwambe mwana uwo yatsizirongowe. Mwambe yatsifanye mafoto. Pvo wasa wamrenda ziyo udongo hula. Wamrenga wenda zaho, uye shweda wenaye. Na mzima mwe surface yahe Komori. Ritsiparo monani, ritsimdjuweni, ubaki nda wenayo msiruni, mfe iho. Sha utsidje mndru fanya mafoto mupveshiye mwanamshe waho. Mimi ntsula umwe mwana parce que mwana woyi mzungu. Na zimhundra ni huka mlongo wana hanyu mwalele wazungu. Mlongo wana hanyu mwalele wazungu. Wana hanyu kamtsuwaonesa ula ufierté wahe shikomori shahatru. Sho wana hanyu piya la plupart ya hanyu. Nyi kamwarongoza shikomori. Nyi kamdwafili ha shikomori. Sha arrête, tu vas tomber. Viens là, viens manger. Na pvala piya bidi umwone suka ya mi mwana we mkomori, ba mi mdzadze waho mkomori. Sha angalia izo wo yafanya. Mwana ndo yadjola wa Komori yadje hunu yambe nguzifanya. Yazalwa Komori yadje hunu yambe nguzifanya. Yarenge mdjomba hahe. Hau mdjomba yamrenge. Sha, ila wa mendji ngamlaumu le djini la mdjomba linu. Widi abali khiyankili. Widi una akili ya katsozoloni. Yadjoka woyi mwanamshe wahe. Kedjabidi. Kedjabidi. Sha, izo tsi za bure. Ngaridjuwa ukaya même ngapvo wababa wako ulo wana hawo wazaya. Ngapvo wababa wako utsundji wana hawo wazaya. Ngapvo wababa warongoa wana hawo wawala. Izo ngarizidjuwao. Yapvo izo ndrongoo ikao rirambwao ya ukaya ye mdjomba woyi ndo upvo mwaha sha tsi nde mwana mwanamshe wahe. Hauka mwana mwanamshe wahe, woyi motro ikao déjà nge perdu. Mdjomba, katsudjuwa izo yamfanya, uka déjà sa dji déclare ukaya nge mdziro. Yapvo le kalima la uka nge mdziro mdzadze, eka tsi ndapvo yalo mdru ikao wa roho nkuu ikao bidi yatsodjuwa, sha kana udjuwa, ikao bidi yafahamu, sha kana ufahamu. Heze dua Mnyezi Mungu yamkubaliyeo. Sha, namwangaliye mwana yaheya yambiya mdzadze ukaya, regarde maman, sa tsilolwa. Yamlona ndo mdjomba. Yamonese ina ne le vazi. Regarde maman, ngami mdziro. Ya Latwif, ngami mdziro na ndo tonton. Ya Latwif. Zinu ndizo mwandzo tsudo zamba bo madjindrini baada mkantsi harimwa ze video zahanyu. Hau mkantsi mdjikashi, ngamwandzo mdolo wananyasho hanyu. Ngamlao wananyasho hanyu. Wao ndo mare ngamlao ziyo. Mtsogo wamenye zitswa. Tsukaka wo mdru mo ndziani. Tsukaka wo mndru mwende na ndzia. Tsukaka wo mndru ikao matsupvuha région ndzima. Hau matsupvuha mdji mdzima. Sha wo damu ndzima. Ndawe na mdzadze wahe, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, même sang. Halafu wanadamu wendji kwatsuna ka izo nde zaibu. Sha ngwadjo wona pvwapvuhe shababi. Yapvuha Bambao yende Mbadjini. Yadjuwe mzade iho. Ido hamba ila nde aibu. Yarenge mzade yapvuha baina al-bahri wal-mashriq ila nde aibu. Ye aibu nda inu. Ye mwanadamu woyi nadodjuwa ya ukaya mdjomba woyi, ye mwanamshe wahe ngwandzo nimwafishe. Sha mimi Thuram ntsina mwafishe. Jamais. Heya harumwa ze média. Wakomori piya wahuone, urongowe, uonese mafoto yahe mwana mma haho, ne mafoto yahe mwana haho, parce que apvasa za waswili pvanu, kapvatsi hata pitié wakaubidi umsiri. Sha eka ipasa mimi nimwafishe, jamais. Je peux pas l'afficher. Je peux pas l'afficher. Sha ikaubidi mwa mndru hama ndoyi uheye uzambe wawe mdzadze hahe. Wambe mi nde mdzadze. Ikao Thuram yafanya ze message, mwana mma hangu yantsimbia ze nayi. E mwana mma hangu yanrenge mwana, e mwana mwanamshe. Hapvasa zambe mwana mwanamshe yadja no nsakari hasa wambiziwa. Sha mimi ngamina yakini uka le foto kwadjambiziwa. La foto ikao mwanamshe mwana haho hapvendze. Ne fikira ila ya mtrayo mdjomba, yedi yadjipvahe ina, yatula dhahabu fantôme, na ila tsi dhahabu ya kweli, yakentsa no besha mama hahe, sa tsilolwa. Finalement, ndambie mama hahe uka sha pvanu ngami mziro, ngamina 3 mois à 4 mois, ya Latwif. Sabu mdzadze mnyuza ya mwana pvwa kawedi mwana mma hahe. Subhanallah. Ya Rabbi. Zinu ngohundro madjulungwe. Walo harumwa réseau, hau walo harumwa commentaire, wadungu wambe we hindri baanda, iyo nde ze twabiya zahawo. Izo nde ze twabiya zahawo. Oui, Chris Ahmed, ma sœur, ça fait mal au cœur. Izo ndjo kandza nambe nde mzade we, Mnyezi Mngu nahunike roho nkuu. Mnyezi Mngu ahunike imani. Hauka rangu mwandoni, ngohundro échec, hosumu mwana mma haho ne mwana haho. Nawe Mnyezi Mngu ahuhantsi ya pvwata pvasa. Kana roho nkuu, utsodo swali womba ze dua mbe Mnyezi Mngu ahusitiri. Ye sitara hindri utsidjangamize, utsidjiuwe. Sha wallah. Izo nandzo nambiye mdjomba woyi. Ngodjo djitswa ra hunu duniani ra akhira. Husa huparwa na aibu, ngodjo parwa na aibu hunu duniani na akhira. Haukaya huli ye shahaho. Huli ye shahaho. Izo ni amini yo ya ukaya izo ya hamba uka nge enceinte, j'accepte. Iyo ngam amini le kalima la uka hamba mbiya mdzadze ka nge mziro. Sha le kalima uka mbiziwa ntsu amini uka yo tsi ndola. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema na hatima ndjema. Mnyezi Mngu aridjaanlie djo ukana heri hunu duniani na akhira. Mnyezi Mngu arengeze ze nafsi mwo zahatru. Mdolo ya ukaya ngamdjo parisa wanadamu wendji watsudjo ka content. Sha mwatrunda ngamdjo hundra ukaya zila nde ze twabiya zahawo. Ngamdjo parisa wanadamu wendji watsudjo ka fier. Izo namba upvanu ukaya ça se pourrait ka zo twabiya zahawo. Haukaya ho hamba pvanu ngaramba pour que ça change. Wo heya mwanamme pvanu hamba vumbua. Heya wambe. Heya urongowe. Ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike mwiso mwema wa ndzahi Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu arinike sitara hunu duniani na akhira. Mnyezi Mngu anike roho nkuu wanashe hatru na wadzadze hatru. Mnyezi Mngu adjaanlie haini mwanamme ikao udjo urambwa ya ukaya inu aibu, ya wane na aibu iyo ya itrawe. Sha tsi djaone ya ukaya, non. Je le fais, tu fais, c'est ta fille. C'est la fille de ta sœur, propre sœur, même sang. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. J'ai besoin de vos appels. Ngamdjo kaya kamna upara uka nyi mkoni dunga, nganyi harumwa 100 quelque. Nyi wona ndziro hupara, mwonese usikitifu, ha ndrongoo hama ndizo, zadjiri hau zidjiriyo, zakabidi riwane nizo, nyi wona ndziro hupara mwonese ze opinion zahanyu. Haukaya ndizo, pvanu mwanadamu, sontsi piya ridja duniani, hayina mndru ngena ze erreur zahe, hayina mndru ngena makosa yahe, sha ngapvo za ududusa mwo. Ngapvo zinu kaona yi. Salamu alaikum, maman. Alaikum salam wa rahmatullah. Tino mwanangu, fanya djo bo nono. Salama, mama, nguna udjazela ukaya ye absence yaho, hodjuwa urongozo wanadamu, wa encourager heze message rizambao. Yeka kudja para, pvo kapvana uko upara. Sha izo ukohamba zo tsuka matosha ngaruhishiliyao, mama. Marahaba mendji mwanangu, pvanu tsikana ngoshile la hadisi na hangu na mi na ndo wambiya. Oui, ya mwishile. Ndo, sha, mi pvanu mi tsindzani hurati. Ajo vilando, inshallah. Donc, assalamu alaikum, nyi wandru mrishiliyao. Assalamu alaikum, mwanangu Turam. Zinu ngizo ndziro ndo. Wakati mndru ngushitwa hata mndru amba kana, ibani mdjini shile tio kabjiri leo lehitini. So wambiya ndrabo parce que, msijue kandi waheli wadzadze pia waliyo. Sha mi ngamwinjisha ma palpitation. Ngamwinjisha ma palpitation. Una djele ntsi ya crise cardiaque parce que ngodjo kana mwata hale mama. Nukana amba kana embe six ans nde mwana makazi na mihunda. Non, non, pourquoi pas l'autre, pas moi ? Non, il faut jamais dire jamais. Le mot jamais ne doit pas exister dans le dictionnaire. Donc, mbano kuna kabjina handani, ngamwadiso, amdje ngamba wakati mle mbapvi, ngamwadiso, hosoni mwe mwanamme oyi yalola, mwanamshe oyi, mwanamshe oyi yalolwa hukumbi, yatowe mndru mme, ngono, yadise na djani ngawasambi harumwa hukumbi tsena, yandjia mtowe tsena ya, donc, ngamwandzo nirongoze, wana hatru walo ho ntsi dju pvanu, nano wadzadze walo ho ntsi dju pvanu, quand même. Rililo harumwa malezi ya shikomori, kao, tsi malezi, ok, kao, mama, souvenir. Yalo hunu, tsi wadzadze lo hunu, kapvatsi mdzadze yazalwa hunu. Tsi wadzadze rarenga mahari lo hunu, rizaliwa Komoro, rinikiwa malezi, rinikiwa dolani, numo warizaya, bo mi tsilolwa hunu, bon, c'est pas un problème, sha tsi nikwa malezi Komoro. Nikwa malezi ya shikomoro, ni wababa hatru, ni wadzadze hatru, ni makoko hatru. Ridja hunu rizaya, ngarandzo ridiwaze, hauko baishe, pvanu mwana uzo unikwa malezi mema, harenge malezi ya pewu. Donc, ye hadisi yahe mwanamme woyi yalolwa woyi, nkalwa pvili inu, yo ngiyo na hatwari ndziro, na mtakadja mbo tshiramu, eka mndru haunu mndru mshe halolwa, haratsiwa, ya hadisi ya mali yo wazamba yapvo, eka mndru ngondo yalole mndru yatunde, haina mndru baishe kudja zamba, haina mndru mshe yalola, ngondo yalole mndru mshe haratsiwa na tunde, yafanye enquête, yajue qu'est-ce qui se passe, pourquoi yakahundra, atiye za djiringi, yatange mndru nde yalole. Sha mndru ati azaze hende. Parce que ngodjo azaze mwanamshe shitwani, mana bokana mwanamshe nde acha mambo, ndo jahannama, mwanamshe shitwani. Mwanamshe shitwani, ndo azaza hanyu sha mazitwani. Ngono, mwanamshe na makrizi nyindji za tuma mpaka. Mwanamme wakada mbili kabla pvili, tsitsaru hara kafanya kumbi na pvanu tsi wandja liyo pvanu bo tsira mwanangu. Oui. Zinde ze nyikumbi, zinde ze mali. Shenge rifanya izo Mwenyezi Mungu ya hamba mi tsika ulolwa pvanu tumbizwa hondani. Tumbizwa hondani mwanamme hangu ne mndrumme. Sha Mungu azaliya wika après le Komori nde rifanya ada. Haukana amini Mwenyezi Mungu kana mi nde mwanamme wa mdzadze hangu shari nde mndrumme utsi ndjeni, ndjeni utsi mwahatru, amini wondo na kusudiwa, randzana hata rifanya ada Komori. Haina dola ya ifanya he suna, izo Mwenyezi Mungu hamba mtrume haraba rizifanye. Umbizo wana hodahoni, basi ye mwana itsu lambokana, mndrumme wiba shingu ntabishe ngaba, shintsu mwandza ba ngamtabishe nga mndru ntijie na pvanu mdzadze hangu mwana alelwa, na pvanu raka djalulwa mdzadze hangu raka djalulwa bani haina nsubiri hata pvo, msololwa mdzadze hangu yadjuka pvanu tsilolwa. Yo subiri namna hata wazwelana. Wazwelane namna iyo. Bashe katsumwandza shi wakati iyo, yo enda hata ika wazaya, mahaba yo ndjia. Wewe mama. Ndao iyo, zenye kumbi, zihatirisha wanadamu, kumbi, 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 kumbi. Wanaume wadjuhu wasona papier kwatsurenga wakati, na mrenge wakati. Na pvanu kapvatsi mndru yazalwa na papier. Pvanu ngapvo wandru walo pvanu walo na mahakuna wasona papier, hapvo pvura wasumbiwa. Ngapvo wadja wafanya mwaha wahundra, haina mndru ngudjo hundra, ye riziki yahe Mwenyezi Mungu yamtimiya. Ngono. Halafu, ono fikira mimi nilo niyo en tant que mdzadze, lo emba expérience lo niyo, e mdzadze mwanamme uwo wa adani uyafanye mariage ya mlola ukumbi, ya ndziya fanye vaccine na ye, izo ndrabo katsudja mlipve mapesa. Izo mkitsoka na ya retraite ngwa una mkataba. Mana mndrumme, mshe uwo yatsokira lala nene mndrumme ya mwaha kamili, yapvo nge nene mwanamme uwo nde mana adjo yapvo. Yapvo wadi ya bese ya retraite, wadi si wazima, mwanamme wa handani uwo yafanya ukumbi, hau nukana pvanu tsila taze mali na nifanye taratibu hata ndjo ndje mwanamshe uwo hata ya nikubali yesu na mule papier, wakubali ukana warekeza na wanu. Ukasuya fanye ukumbi ya mlipve mapesa, c'est pas vrai, mwanamme tsi daba. Kadjadjo djake mapesa tsena fanye yamnike amfanye Pacs na wamfanya kumbine na yeye, hamrapvo ndze, harumwa 3 mois katsina hundra, kadja hundra ziungo zahe, kadja hundra papier, na pvo katsina papier. Yo taratibu, ngwandzo yamredjeyi pvapvo, sha uka katsina, mswami ukana ngedala ukana ngudjo yamnike mapesa, tsena yafanye Pacs. Uwo ngwandzo yamredjeyi. Uwo ngwandzo yamredjeyi. Yapvo ndaje hamtowa, mwanamme nde harumeze nafasi zahe, hampara, hamfwariya, washiliana, wa pvwadzima, ngwandzo yamredjeyi pvapvo, ngono, iyo nde fasiri iyo yapvo, sha tsi uka ngudjo yamnike mapesa, c'est pas vrai, Bobo Cultura. Ok. Uka ngudjo yamnike mapesa, ba ndeka ilo laba djolongwe, hauka ba ndaba lo djo fanya hazi hundru mapesa, attention. Bien sûr. Daba, lo djo fanya hazi hundru mapesa. Daba, woka djapva ye miono, handicapé nde utsudjo ufanya hazi. Sha daba, lolo djo unika hazi lifanya, liliwa mapesa. Ngono, ba ndeka elo daba djolongwe, ngono, litsona roho, sheka uko liwe mwanamme yapvo ngene naye. Ende ha regretter, wangwa una mikatala pvwadzima. Oui, hauka yo udjo dahoni, yapvo ngende naye. Zo kweli. Fanya zenyi kumbi pvo tasino pvo djioni, afanya izo. Donc, ye mwanamme woyi wa pvili na hamide Mnyezi Mungu, ba izo Mnyezi Mungu yamuambia, ba hana no kushonga mwanadamu, hambiwa ni Mnyezi Mungu, ngapvo izo rombiwa ni Mnyezi Mungu, ngapvo izo rizanjale zitashiyao. Hakenzi yaone mwana nyu yapvira dada huha, utabenga mulo na ipvire ba ula hada huha, ye shami tsinda ulungu furu kwa l'autre patois. Wow. Ngono, nafanya attention, mdru fanya enquête. Kabungu ndo alole mdrumshe, mdru yamdjuwe, yafanye mwaha, maha mili nenaye, yamhadisi. Nge mdru yamdjuwe. Wanawashe pareil. Kamdru ahundru mdrumme, yamkene naye, wa harumwa mahadisi, hata wapvire muda razi, ba mdrumme, harumwa mwezi, hau mezi mili, kanga una mwanamshe, wo ushinda urambwe taratibu yawe, kawe tsi daba, wo udjuwe kabala kuhwandzo, au kabala kwa bodabu. Mwanamshe pvahe yo udjuwa, au bout de 2 à 3 mois, ika ngo sorte na una mwanamme, au kanga una harumwa mahadisi, wo udjuwa urambwa ye makalima yahe nde zahe kawe tsi dada. Donc, mwanamme wa pvili na hamide Mnyezi Mungu, shahidi baraka za Mungu na mtrume. Wanaume wanu, nanu wanawashe waonesha utungu, zinu ngozira wezi wanu ngizo na mwiso mwi. Ngizo na mwiso mwi, rikati faso ngwamba, a Komori, a madamano, Azali na dawe, walo Komori ngwa sitoja, walo Komori wangu wa nshi wanu matabu. Kausha kana mdru hatsinzi mdru, ila tabu ngwazo mandri yali na Farantsa pvanu, kapvatsi mdru ulo namna ipvande utungu ra 400 euros za RSA. Nana basha katsina, kapvatsi mdru utsila fanya mkarakara pvondze, na bahazi ya tabu ya so hazi wa pvanu, ya hura riyali, ya hura bandri hala Farantsa kapvatsi tabu ya bayi kwa hula. Ka tabu ya mapesa, ngapvo tabu ya zilo harumwa dunia na tsipia shaka tsitana Komori. Rarati, shamani atori loni, ka Komori. Il y a quelques années, même plus de 5 ans, ngapvo hadisi yadjiri Paris. Ya mdjomba yakana mwana hahe, no wananyashe wahe udahoni haka ulala ne nawo. Watoto wala wadaza, rangu watiti, wadaza, wadaza, tamu, sizoni mwangu, wende wa porter plainte. Wende wa porter plainte, ye mahakama haufanyiwa. Mbaba ula hadungwa no mdji kamili ndo mahakama. Basi mbaba hende hamba ngufungwa, mdzadze, ye mdzadze mwenye wana, hodahoni, halawa no mdji wa kahunu, wamba yalawa, ba mbaba wola hende hashitakiwa, pvanu ye midji nde ifanyo na yeza hongo fanyo bo Thuram. Thuram nge bidi usaidiwa ne mafundi. Thuram nge bidi usaidiwa ne midji. Parce que zinu ngizo ndziro nge bidi bo, ze ndola ya omafizi. Ngamredjeyo harumwa hadisi yahe mna mwana woyi. Yarengwa ni mdjomba wahe. Na mdjuwe midji msaidie ba Thuram nge motro mtiti. Thuram eza he ngufanyo. Thuram eza he ngwambo. Ni mafundi ngamdjuhe. Ne midji na mdjuhe baba ezu waka Bushini. Eka mwana he, mwana mumdjini hau mu mbaba wo hafanya twabia ya mdru. Mumbadjini baba wo, bahe mbadjini baba wo utsanganya walapva. Wahundru solution warenge. Unu wandru wadja hafili ya mapesa. Omdji na mdjuhe, ba izo kazirendwa, yo aibu. Izo ndrongo ndziro, na ba mdru harenge mwana wahe jirani, hau harenge mwana mumdjini hamtashonga, she mwana mshe wa mdru, ngamina mna mwana bo Thuram, ulo na 10 ans. Basi ye mwahe, ngamina na wara, mdzima ngena 25 ans, mdzima ngena 21 ans, mdzima ngena 10 ans. Ye mwana mshe tsika mzali ya Komoro, hau wana umahe wakaulia tangwazo mwana mshe wa hata ubaye bo Thuram. Rantsika uruhosha o salon, dje urusha mroni, hau kami udjuwa kutazini ukaze Kur'ani, harumwa YouTube, hata mitanga la télé, de Kur'ani basi. Inshallah. Tellement ngamina palpitation. Ngono. Niwambiye mna wana wawo, wakamba ngwazo mwana mshe wawo, si omodji wanofanya massage hata Mnyezi Mungu hanipvaye, yakandza nipve mwana mshe ngena 10 ans pvasa inu. Wallahi, hata wallahi, wallahi, tallahi, billahi wa rasuli. Ikana paro kana confiance yahe mdru mangu, ne mna mwana wangu rangu yaka mtiti. Wallahi, ba shamba hara hudani ngulilo, ngamo pvani, mi usheweza haraka, mi udabi haraka tibiri tende, ndjaparo amini mdru, hata mdru mme yalola ndjaparo amini hosoni mwe mwana hangu mwana mshe, mi utonda le diso langu wazazi, ye maso na ke mahali. Ye, sidoto ka mdru hazaya. Ye maso ye hatru la ke mahali. Wadjo hangu hawadjude wandzi wafanye izo wandzao, sha narudo hamba susu dwana washera ngwatiti. Hadja ngo eshi na timbadi ya tija hunu, tiredje 2019, na bosi ka weshi hunu, apa, zangu 20 ans hangu, teza ngu Komori fanya 13 ans. Tize mna mwana wo titi timbadi ya tija ngaru wananya walo hunu. Kwa mina hundani, basi mi umwambiye mwana, ka bo mwana ha, mwana ze, kapvatsi tonton, ngamina ye mwana mahangu nazalwa mina ya Ahmed na fulani na fulani na fulani na fulani fulani. Sha il faut faire attention. Ngawe nadja mndru kakiri mwana mahangu haukomeya. Ye mndru udjo ukomeya mndru nambiya. Ikisam c'est ton frère. Parce que tu veux que wanaume na wazangu au mazetwani, au ngwao madjini, Mwenyezi Mungu aende udjuwe. Mashallah. Au kali mndru kalwa bakana zihundwe mwana wakazi namni hundra. Numwambiye ukana tu joues pas, tu vas pas dans la chambre de ton frère. On rentre jamais dans la chambre de son frère. On est au salon, on regarde la télé. Eka mwana mndru, mwana mme, kapvatsi toto, dauni yangu botura mkaudja mndru wa ugo, hata ugo, era ngona ishimanga. Nalolwa rangu 96, nalolwa tadjo nga pvasa inu. Mi tsina jirani, mi tsi budja mwana mahangu mwikoni yadja iko, oro dauni hangu, oro dauni hangu, ho kaudja mndru wa kwa mi tsi amini mndru. Rangu wakati nazaya, roho hangu yo wenshi harumwa palpitation. Ebe mwana ho ingudjo ka wenshidje, eka na ufirwa ni mdjomba hahe. Kana furwa ni mbaba hahe, kana furwa ni mndru wa mdji. Nula la pa, ndjamba kazi na udjire kazi umba. Sha le titso langu linu lo kalisiuha. Mashallah. Haso wanaume kawalala waka wasiti, basi mi udjue mati, dodane langalia kabla ngwa ubala walala. Wadjo wangu wa wende wambiwa, undwa nizo wambiwa ni Mwenyezi Mungu zi wahundre, sha na mdzadze yazaya, weka kana imani. Na rizaya, hau riziye, sike karizaya. Wahuwe, wadjude pvondze, wali wafanye izo wandzao. Sha wagbo hata wagwahi. Engeza ngo uzamba upvanu. Ye midji, ye mazwamana wa midji, walo hunu, kapvatsi mdji usona wangu 30 hau 40 pvontsi dju pvanu. Wadjuwa ze ndrongo za hundra mdzadze uwo, wadjuwa washemeza, wahundre mdjomba uwo, ye daya pvohe makartasi yawo, yaredjeziwa Komori wahundra solution, kapvatsi lidjo badiliha. Au kango wa mbuga mosho mtiti, ngauna ke expérience. Angoni, ngamo, ani, utira, odele kweli usomo, chez École de la vie, ngani, ngawe expérience, harumwa École de la vie, École de la vie, raha ila wasoma ho lekoli. Au kango ishi, ishi ngwambi wazi nji, uredi hamdundu wazi ho rohoni yaho, ye zungu za, e roho yaho, iredi hashindu duhazi, zane mahaloniyo. Donc, yapvo yandjali djo unda maudu, yo yumba, nsomi kanga mdru hwadaya. Basi na tafadhwali. Na tafadhwali. Na pvanu wana ngarizayao, mdru ngwambo haza mwana. Nge mtiti nanu wateshiya wananyao. Wambo kana ye wafanya djau, mwana hasisi djau. Pvanu ngarizao, eke mwana nge mtiti, mdru ngwambo pvala haza mwana. Sha, ka, huwa, sha, dubu wonde, ufréquenter, wana rizaya, ngwa umalahoni, ngari walelao sisi. Eka waroha, waroha, à partir ya he collège, yapvo ngwa dole kuli watatu no wedjioni ngwa fréquenter, ngari wa wodjioni de lekoli, ngwa fréquenter wazungu, ngwa fréquenter warabu, ngwa fréquenter Afrique kamili, yapvo izo wafanya ule koli karitsuzidjuwa. Donc, narizi, eka mdru hazaya mdru kafuna imani, narikena roho, rino tundo wana mondani. Ono, mwana mhangu na mrenga djondani, na tsimuamini, mani zime sio mzifanya uzinu, zinu nga ziriti akili, ziriti ya palpitation. Mdru natsunde mdru yalone nao ndani ka mdru ngena mwanamshe. Mdru natsunde mwana yalone nao ndani ka ngena mwanamme, mdru natsunde we mwanamme. E mwana mhangu kolo, e mwana mhangu. Ye maso ye dunu mdru nabuwe. Hata mdru mme yalola mdru, mdru nabuwe maso ye linu, mdru yatsimbe nafasi. Ani le dzitso nalibwe namna inu, litsanganye ne cerveau mdru adwangaliya. Parce que zeno ngizo ndziro. Wakati mdru ngushiyo mdru hata mdru, tsumukana, ngamna palpitation hata juzi, ye tsinongo bani pompier. Wono, haka mimi zo nishiyao, zinta uhara ngamtsulamba wanangu ngwadjuka udjadjeza, wanaume nidja watrandolani. Na djokana wanaume wantsi wadungu, wame ulo na vetsenga tsi mdungu, ngena mwanamshe saba kange bidjo ngena humbize naye. Wasoma wazima, wangwa una 25 ans wayili. Wono, kairi nihumbize naye, ngamdjo tolo, dilo nisho pia nihumbizeni. Wono, zo wana ngo idjalo na djoka ngwa undolani, na duwa tunda undolani, ye mdjuhe nganyi na mweka mdjafa, ni wazane, mdru yakubali ukanya mwanangu, ye mdru pia bangu mwandzo, na nimkubali ya mlole ba wodu ya mwandzao, tsi bate ka mlola, nike mwandzani wao, nike karibu na wao, ndo tunda heli wa nshi, wa tiyo nshi nayi. Mashallah. Donc, apvo mi ngamuveshelo marahaba, zinu kwambao, ufanya, shayi hatwari liyo, e mafundi ngani mendji, mendji mafundi ngamsomo, harumwa ze Facebook, eni mdru hatuwa msomo wahe wa ndrabo, na izo pia risomo shioni, mdjamri nika Kur'ani kao risomo shioni, sha kamtsushindo towe mawaidha ya ho mwenshi, ya ubinadamu, heli mwanadamu yakabidi ya enshi, heli mwana yakabidi ya enshi na mdzadze wahe, heli mdzadze yakabidi ya lele, heli mbaba yakabidi ya lele, heli mdjomba yakabidi ya ke hentsi ohalu zahe, kamtsushindo zamba sha ngamsomo djo dola mbia zera rasoma oshioni. Ngapvo mndru yatsusoma shioni, si wandru wa Komoro. Nanu wana zara za hunu eka kwadjenda shioni, sha ngwasoma pia hama Facebook. Wazungu wa convertisse, wala watsosoma hama ze Facebook. Ngwone traduction mswafu wafasiriwa. Donc, ngodjo tsami wona nga wakati mwindji. Mashallah, mama. Sha wandru hata wallahi tsena wambizo ndziro, eza hongo wambo, sha namtafadhwali limidji, namtafadhwali mretse mashuhuli, namtafadhwali mwenda muhimile maulida. Ba hunu kaudja unu dje soma maulida ya mwandru walolwawo. Kaudja unu dje fanye nyikumbi. Kaudja unu dje tsahe maisha hatru eka mndru mwandru afanye ukumbi, abale mwana yende Komori, yende afanye ukumbi iho. Ba iho lo na wandru zatru wadjo rihimiliya. Rirentsi otsahe mapesa midji pvanu, wababa hatru watrende pvanu. Kwadjaula majumba. Wono, wababa hatru watrende pvanu, eka ude utundu wangaliya, no wazazi hatru, wao kwatsina majumba sala. Yasodja wadja ngasina 20 ans, udja, wandru wadjo pvanu, wadjo hamuo, ngwazo mapesa, mapesa, mapesa. Wandru ngwandiyao hari ntsoda kumbi, ntsina henda ukumbini. Hauka mi ntsu amini ukana ngamdjo kana mu hata maudu ngendje liloze mwana. Madjana domo tsima, mashallah. Madjana domo tsima. Ntsu amini ndjaparo wandru ngwandiyao hari ngamina wana ntsoda kumo. Est-ce que ngamdjo kana muo, botira mala tanu ndrongo wao, kuna uparo wamdjo kana wantsifu. Madjana domo tsi, inshallah. Nge juze ukana twama, ukana mwana ulona 10 ans, ngamdjo kana mu hata ndjeni mloze ni mtowa ukumbi. Ndjeliwa, ukumbi watru kauka modani, uko ngari wali la, ono ngwari shindao, kauka modani, rakana ze hamu, mbugi hazini ya ruhaya, ndo zitano hasi. Ye mwana ika ngena 10 ans nge sixième, mdru ambali ya mdale ko, ika ngena 10 ans, ba yo sixième, na 11 ans, na 12 ans, yadjo lo lycée, mdru ambali, ngamtaka Mnyezi Mngu onso na gari, ni mtihani wa BCD, ye de l'école. Ngari wanika malezi, hondani, warohao, hezi fréquentation, wadungu uzi, ngapvo wana ikao ngari pvuziyo, ridungu mali hakuu, nize mali zinu karina uzibala honda kiyama, butwira, tsina ubala nyumba, tsina ubala mali, tsina ubala mwana. Wakati ndjo kabla hunu duniani, ngamhonesiwa piya, waka ngono ze mali zaho tsa zinu, wana ho tsa piya, haya, ngere dje, ndjo nde wazangariye. Ntsina ubala mali, sha mdjo bale imani hangu, izo nifanya duniani ndizo nidjibaliya. Niko wano malezi, kawa djamaha, wanshindi, sha Mnyezi Mngu kana hula umubezi hangu tsifanya, na kila matso mali mema ya hwangaliya, wangu zangu, wana ma, wazaze. Haina mzaze nda dola ya hunda mdru ya mdenda nayi, zatumba mpaka. Eka hundru wana ziwana, na stahamiliye ya tire, nde kana ngamdru darike mdru mdru djina, dje kanu la mna wana walo watiti, na kutsudjo izo yadjo warenda. Na mdru enda undo lani, mdru kodwa hunde mwana. Eka mdru ahundru mwana, mdru kadja hundra bahati ya weshi ne mdru mme hata mana midji, wana ngwa watoto, mdru ya sabe kana mna renge mdru mme fulani ndje naye, pvanu ba kutsudjo izo yadjo warende mwana. Hawe ka hadje maswahu ya kemale. Mdjomba wa mwana, mdjomba. Amedji mwana mhangu, ya renge mwana hangu, ya mdele ziyo. Ah, non, non. Zinu hitima na badiri. Wono, wandru wale mwa hitima Komori, wandru wale mwa hitima hunu, wandru wa bize mali za wandru, wandru wafanya zenyi kubi kwa suliva, wala wa muha mali, ye ntsi yangamia. Kazana hodo hamba, na haina mdru ngena zahe maudu siku ya kiyama. Haukana ngodjo uzisiwa bo tiramu. Eze ndrongo zinu huziwono, tsiziwono. Emana waziwona watsuza mba hindri. Yapvo nga uhama, ngodjo partage no la zirenda. Ngono, kazana udo hamba, ezabaki yapvo, zibakisha emidji, ne mafundi, walo hunu, wadjuwa rati zibutala, za mswala, tahe madamano, ne masakala, no wana waripvo muha piya, wana ngwao prison piya, wanawashe wadungu kabla isonda, isonda wetsindzwa, mdjomba adja arenge mwana mli, mbaba arenge mwana mza mli, mbaba arenge mdjomba arenge mwana mwanamshe ya hamli, mbaba arenge mwana nkara kabu hamli, izo piya ngasongo udjiri pvanu. Wallahi zilo Komori katsi ndziro amade zilo motsi dju pvanu. Sha, Mnyezi Mngu ngudjo nika imani na subira. Amina, inshallah. Ula djeni wa taderaza ya kiti ya Kristo kadiaka. Mnyezi Mngu yahunike Komori uye na unono na hutiye na sana utulivu. Amina. Mnyezi Mngu yadjalie ke hindru ba, ngamdjuwa mdjo mdzadze waho tsi hadisi, mdzadze waho kadjadja za mna mwanamshe. Sha ngaona na sho haho, waona ne mdzadze waho, ndo kaundwa na sho haho. Ngodjo kana muwa onendo, wahuwa onendo, izo ufanya uzinu. Kuna uliwa ni mwanadamu wa duha tawallahi. Utsi ne mwanadamu yadja hushukuriye. Ngozifanyo ha Mnyezi Mungu, wo ndo udjo hulipva izo ufanyao, ngwarongoziwa ukatsushiwa, nawe utsilemewe, basi ino ushahidi utriao ha Mnyezi Mungu, baada ya hwambiwa uzambe, hwambiwa uzamba, na wadungu wamba kana, rasi ndrongo za wandru, tiramu kadja paro ndja dahoni mwa mndru. Mimi ngamina zangu, mi umpara tsimwambia, sha mi utamina kadja paro zamba. Kadja paro zamba. Hapvo na tsimwambia zambe, tsimwambia zambe, no hamba katsuzamba. Yo udjo izi wamba, unizi ya tsuhamba. Tiramu kadja paro, tiramu umpara tama, na ma katsi msushida na mparisa. Ngono, Tiramu eka umpara udja umlilia umwambie za wantsi ulo ni problème, problème hata fulani. Amwambia ndo ndrongo ze ndrongo zo uzambe babese mwana wangu nguyo ishiya, mwana mangu aishiya, mdjomba wangu aishiye, au wana mangu aishiye, eni mbia fanya attention. Kana kwa kazamba beka kajazamba apvo ngena jukumu ndzima roho soma Mwenyezi Mungu. Kino na assistance à personne en danger. Amwambia mkaza na ptizie, wandru mwa bezi wandzao, emafundi na mdjuhe, nde mana kwa sanzi bera sanzi fanya onsi, duka ntsina haja nizo hata kamino mso hao. Lunsomao, nondja YouTube, nodunga, haka mafundi wa ndrabo, ana fiki, walona twabiya mbi, watsodjuwa washemeza, na midji, yadoka midji. Wanu, wona haya, wono, djadja, hundwa, ndrongo hama ndizo, nyeli kapvatsi wandru wo mdjini ha hunu. Ngono wazishemeza wazamba na wadjuwa he, wasaya mwanamme wa msezi kabaya. Ike sirikali idja wa, mwadoka wikati na papier, awadoka weharenge mwana mshe wahe. Ezo kazirendwa hunu, watu wazungu, wao kwazirende, wao kwazifanya. Donc, ngodjo sambi basi kaula kiyo, non, je suis content, maman. Rohoni, ewa. Ndio wakati mwindji, ngamdjo hunsamihi, apvo ngamumbulioni, msiku mwema wa kheri hanyu wontsi pia. Mngu yadjaanlie pvanu basi mu duniani. Amina, inshallah. Tambu wa Komori wa nshiyo. Mngu yaritsi harumwa rahana nafasi, rone ndjema za huwana. Mngu yabadili twabiya mbi ziliyo. Mngu yadjo rinika hema dunia na akhira, inshallah, ya Rabbal Alamin. Amina, mama. Amin. Watukufu, ngariparwa pelitsani yadja pvanu plusieurs fois. Ritsomwishiliya sha mi ka mamangu harongowa, mi tsandza wasaya arongowe uka wede uko upara harimwa mipango, sha raha ili pvwadja appel pvanu nge obligatoire ripara uka apara plusieurs fois, rishezera aizahe wakati ikao zindrongo ikao zilo ndziro, zidudusao ikao si wa Komori katsudjirendre compte, sha ngarwano nizo wendji kwatsi konta ukaya wadjihantsi wadoranda nayi, na ula esha hao wakati ikao ikao bidi watsishile. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, yaridjaanlie rike wanadamu wa udonkozana hakheri duniani. Yaka upara pvanu na pare ba ngamparo ketsukiri, ili ya participer, ya donner ze ra'ayi zahe, hauka ngamdjo ka ze ra'ayi za mama zilangi zo ubu na tsahu, izo ikao ndo yahamba. Hauka hahamba zontsi pia, haini mdru ikao mwandza roho, mwandza hikma, mwandza imani, ngudjo elewa ya ukaya, izo rendao na rombe Mnyezi Mungu zichange, ba ze ndrongo ngazidjo hata ngazinukao nayi, zishiliza mpaka, wakati ikao uhi hadisi ramba pvanu sujet mbili au rayamba plusieurs fois, le troisième fois wakati ikao mwana hasa hakikisha ukaya nge mdziro, na mdjomba hahe hamitsa, naye hasa hambizwa na mdjomba hahe, ombiziwa ngadjoka yo tsi ndola, sha ho uka hamitsa yo karina udja uharaya, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, rishiye daula mdru ikao yaripara, tso yaripara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Jestungu. Ça va, ça va. Tamwafet. Alhamdulillah. Wahavi? Sanisi. Nanga wenisi, ok. Ngarushiliya mtukufu. Yandra suveshiliya marahaba parce que wauriva conseil nyingi. Merci beaucoup. Je sais pas les autres, mais wami husuivre de temps en temps, wamupara conseil nyingi haho, wamupara fikira, wamu usoma nyingi haho ju. Mashallah. Trongo za mwana mtsaunu na za maye, ça fait ce que handra wito wa besa kana para na suivre pia mana nakwenda hazini. Insikitisha roho yangu. Leo Mwezi Mungu hadjaanlia ra vacances, tsiketi tsisuivre émission jusqu'à maintenant. Je te jure, roho yangu isibate pu, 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 c'est comme si c'est ma fille. Mana wami tsidja, tsina wana wantru baba, tsina mwana mtru mama moja, tswambe hata mama Rudeheli mama rongowa vavo. Même ses frères, wamumwambia, même c'est tes frères, wahutushe nambie. Parce que kavusi confiance, leo vanu, ridja rirenge tsena wasi wa mama risurenga wana watru, wasi nde riwabuwa ushitswa, Marudeheli warongowa leo, wami lumrongoza mwanangu, nimrongoze shimaore au shingazidja mwanangu, nsidjo mwambia mba, viens ma fille, viens ma puce, non. Wami mwanangu, wami mrongoza shimaore, mrongoza shingazidja. Sahara mba katson répondre, shizungu. Katson répondre shizungu. Ewa. Parce que namomwire shimaore, we répondre shizungu, be au moins, parce que nsurongowa mwanangu asibaki likoli jusqu'à 18 heures. Shizungu kaina yena mba mwanangu katsuisoma. Bien sûr. Be leo mwanangu âgé 18 heures d'agonie jusqu'à subuhi. Amba viens ma puce, viens ma chérie, viens prendre, non. Na refe, mana vanu wasi wa mama rina trongo tsena zipvirao hari vavo nde leo mana wana watru, kawasirona shitru, wana watru, kawasivulikia, parce que tsisonga beta mbo tiramu wamuka harumwa train, wamona wa mama, en plus nde wasi ma Comoriens, mana wamona Warabu, wamona Mafrika urongoza wana ulugha zao. Be wasi de ritsaha ridjenesedze, wala kari wasi udjuwa shizungu rahana mbani. C'est vrai. Riese, rikena urongoza wana watru, luha zatru, haina heli suku wana watru, watsondra watsona namba no, shenu mtru kamrongoza mayahe djau, shenu mtru kamfanya, mana sisi wamini mauri de heli warongoa amba djeli. Mwana uwo, mama amlele Shingazidja. Heli mama yalelwa. Swami namba mwana, nake mtiti, nake beti, nake mzungu, be mwana katsufanya trongo yefanya, amba mon mec c'est mon tonton. Non. Ça c'est non. Parce que même son cousin, kako lazimu pvo dje rongoe son tonton, uwo mauri, babahe wa mtru. Tsi djibe yo de yangu. Oui, bien sûr, de hello. Mahe wa mtru, bahe wa mtru, c'est ça. Parce que leo neka babahe kapvo, tonton atsodjo renge, atsodjo asinye trongo zapatana na umwana neka mayahe kapvo. Be de wamba, tonton yadje arenge mwana. Ata endre tamwisa tsamba Amira. Ça c'est trop, Tiramu, je te jure. Wami roho yangu ni isididima. Parce que nsona mbo wede mwanangu wa 9 ans. Wede mwanangu wa 9 ans. Moi, je wantru unambia hari mwanangu c'est mes pieds gauche, pied droite. Parce que je te jure, même si je sendra havi, mwanangu mtru mama wa mumbinga. Parce que wamrongoa, y a pas de confiance, Farantsa pvanu, mtru asuamini ni mwandzani, ni mdjamaza, worongoe, maza, sijui heli ntsodje exprimer au tellement heli lo, roho yangu iliyo, be trongo zo zisuvira nayi, na mama nahime, nahime. Asidje arongoa wamwafishe, mauri de heli warongoa nahime. Parce que wao wana tsi, wana wa watru wahime. Parce que izo pia malago neka katsushinda, nahime nda paro wandru wo mdjini. Amba pvanu ngapvo trongo kadja ntsushinda na igérer. Wandru wao watso gérer. Be, de qualité yo talini Tiramu. De qualité yo talini. Wapvo yo, ya moja ije ka qualité yo wangina tsofanya. C'est vrai. Parce que tsorongoa unu afanya personne ka réagisse. Be neka leo wantru wahimi, mtru narengwa décision. Amba pvanu lazimu inu tsi trongo ya lazimu harumwa sharia yahatru. Shislamu yahatru yo mtru kayifanya trongo mauri iyo. Wako lazimu aulawe mtru uwo. Mana tsisoambia amba wami. Si c'était moi mtru anifanyilia zo amba c'est mon propre frère anifanyia zo. Moi, je te jure, natsosubutu tsi mtru ya sembeya. Elewa. Parce que trongo zo, izo tsi trongo za mwanadamu isina mwa lazima azifanye. Wami tsina trongo nyingi za urongoa parce que même mkino sunikia heli roho yangu iliyo. Parce que je te jure, roho yangu isididima. C'est comme si c'est ma fille. Parce que ma fille, elle a 9 ans aujourd'hui. Mais toujours, est-ce que itsonda hata tsoshinda ke majeur, itsopara mwendza shonga ntili ya shonga. Moi, je fais tout et tout, ni préserver mwanangu. Amba djo amba pvanu unu mwana muislamu, unu mwana yadzalwa Maore, parce que mwanangu tsi wadza Maore, wamwambia mtru nalagwe shimaore, hata wantru wonambia mais, wanao wa Farantsa, mais on dirait wa Maore, oui. Parce que wanangu ntsu warongoza shimaore. Tsena narongoza wanangu shifarantsa, yo kayina hela amba mwana mpaka atsodjuwa shifarantsa. Zo trambo. Be wasi wa mama, narilishe, narilishe. Rieseye, mtru amukada kunya hina mwana wahe. Mtru yamwambie mwana wahe amba pvanu, kodjo fanye djao, be mauri de yo, risudisha wanatru shambroni, wadja wapara amba pvale ripi, viens prendre ton petit déj. Non. Na rese rilele heli wana watru rakolelwa na wama yatru, na mahoko yatru leo zo trambo, mana rashinda leo karadjuwa na mapva. Ndapvo wama yatru waisi warilela hauzo. Be wasi leo ritsaha rilele shizungu, ne karishindi ka mauri de wazungu. Mkomori, Mkomori, karishindi change. Wako ne katsi rongoa trongo kia lazimu sa sama. Non, mashallah, bien parlé. Sibesha na marahaba mba uzidi, parce que pour moi, usuni va conseil, mtru amba trambo, mais mwisonda hazini ne tsina téléphone makio ne ze écouteurs, parce que wamuona mba wa uri va conseil, wamuona mba wa watu ko mutidi makalboshi, wale ndo wandru wandzo wafanye trongo za shinamna, wahurema, mais pour moi, je te soutiens. Ngwato djaila ushinde, uriwanie, wasi wananyaho, watru washe, wamayaho, ushinde uwanie yo Mwezi Mungu atso hudjaila, parce que Mwezi Mungu nde yahupva, be tsi mwanadamu, mwanadamu kashindi ufanya shitru yangina, wako marahaba, continue, continue, courage. Merci beaucoup, merci beaucoup, ma sœur, merci beaucoup. Merci beaucoup, mashallah. Wakomori watukufu, ndo mwambiani ya ukaya, ezamba sa zambishiha, ndo mba Mnyezi Mungu, ya wapvasa zibaki mzade woyi, mdzadza he mwana woyi, baanda yeye hakandza na affiche, nimbenuwe, tsimwamba ukaya wo nde mwana mmaho, ngapvo ze média ikao wadjihantsi, djumwa uvumbwa wandru na upvenua wandru, yenda wawahimilie wapvenuwe, mi ze message zahangu, wendji na wendji wo unipara ho handza niwavumbue, e madzina hao ne midji yahao, mi hwamba ukaya iyo tsi ndeheli mimi niko fonctionner, c'est moi qui gère, c'est ma page, c'est mon Facebook, je vais parler comme je veux, omuhimu ye message yangu ipasse. Ngo wandzo upvenue mwana mmahaho, baanda hukudjakandze mwana mmaho yadjulwa, he harumwa ze média, he harumwa ze média, zilio umbenuwe. Sha mi twiramu ntsina kauparo djo yenda hata nimbenuwe. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema yanike mwanamshe hatru wo iroho nkuu, hauka ketsi nyangu mndru horenga mwana mmahe ili yambale udja hunu manga, yadje hunu Farantsa, yambe we nde mwana mma mndru yamhule na makartasi, finalement yadje yamrengeye ye mwana, yambale yende zahe, hata pvase mwana ndo para mdzadze wahe yamwambie mama, ngami mziro, mama, tsilolwa. Izo nandzo nambe kadjalolwa, mimi twiramu yo tsi ndola, sha ngamdjo ya ukaya mbese pvala hapvendze, yende yapvahe yina, yaonese mdzadze uka halolwa, sha o udziro ndamwambia mdzadze ukaya nge mziro. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Na mwiso mwema uhandza he Rabbal Alamina, yanike wadzadze hatru subirifu na roho nkuu, wadzadze hatru wadolo ya ukaya na mtrundo wana, mdo trundo wana umahanyu, mdo trundo wana hanyu malahoni ha ukaya, woyi shetwani nde yandjiya wanadamu ikao wali hitima hau wali hasara, hauka mdjomba hama ndo iwe mdjomba ndizo zahambwa ni mwanamshe wangu yapvo, ikao bidi ya ulwawa, sha yetsi mdjomba kao bidi ya baki. Ye ngudjoka uyenshi dje duniani, ngudjoka usubuti abale mwana mwanamshe wahe wado zungulia, ngudjoka usubuti abale usa Komori, ngudjoka usubuti abale udja Marseille, ye ngudjoka uyenshi ndro harumwa dje harumwa e vie yahe. Hauka pvanu ndulola mdrumshe ika ngudjo mbala usa Komori, ngudjo mbala hondo mdjini, ngudjo mbala udjo mabangweni, ngudjo mbala udja harumwa mikontsi ya midji. Ehe, ye wo ngudjoka umbali yadje. Subhanallah, yo ndi mana ramba yinu hitima. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na hatima ndjema, yanike wadzadze hatru subirifu, yanike mdzadze wo iroho nkuu, yadodjuwa ya ukaya hasubiri ya rangu mwandoni ye mwana. Oui, mon frère Ahmad Zainu, hasubiri ya rangu mwandoni, baanda ye mwana hamwambia ukaya c'est mon mec. Mnyezi Mungu nahunike roho nkuu hauka nyi wadzadze hatru, nyi wandru ikao ridjoka, nyi mafragile hakuu, nyi ze roho zahanyu zo ndemevu, ze ani ze eswiha yahanyu ndemevu, Mnyezi Mungu namnikeni ushindzi na roho nkuu na hatima ndjema, wandza Rabbal Alamin, niridi nambe ukaya, heya wewe bo mwanamshe hangu, harumwa ze média, ngapvo ze Comores Actualité, ngapvo ze Comores Info, uheye upvenue e mwana mmaho, sha mimi twiramu ntsina hamba, wakati kao rangu hale ze message zangu, mi tsudo vumbua wandru, mi urongoa wandru, na pvo ngapvo wandru kwamba nivumbue, sha mi hamba ukaya, enda tsa wandru wadjina, heya harumwa ze média, ngapvo ze média ikao, hauheye, uaffiche mafoto ya mwana mmaho, ne mwana haho ukaya apvasa ngazinukao na ye mwana mazainu, wakati kao ye mwanamme, e mwanamshe asa hamba ukaya nge mziro ne ya mitsa mdjomba, hamba ukaya hamlola, nasi katsudjuwa e ya wambiza ndo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, yanike mwanamshe hatru woyi roho nkuu, na umri mle, na subra, yadodjuwa ya ukaya, idja wakati ikao bidi uheye wewe umvumbue, sha eka ndami, jamais ntsina mvumbua, hauka yo urongoa ndami, kapvatsu djushinda ni force, nivumbue mndru wakati kao, c'est ma bouche qui parle, mais c'est pas votre bouche. Mnyezi Mungu nde mwenye ushindzi, hauka we nde mwenye uchanger. Izo rambao karitsina hata namna djo koshinda kuchanger ndrongo, yo djo uzichanger, Mnyezi Mungu Jabbar, waeshe, hauka we nde mwana, nde mwandza nvu. Karina uzazo ramwambiani ya ukaya, ho musizi, ho mwandoni ya ukaya, Mnyezi Mungu nahifadhwi yentsi, ba mwono ezadjiri harumwa ye Mbadjini, wakati kao, ye domba ngiyo pvala, ye gouvernement, hau ye CRC, wadjuha wabala hashari, ngwandzo watriye umani harumwa ze région ne midji, wakati kao wende harumwa ye domba, hari ngwandzo wa effacer ye domba, ili warende Mbadjini, wakati kao inu ngiyo pvanu, wanu masudja, ikao amini ukao nde kina waniliye Mbadjini ye domba. E pvanu ye roho mbi mlo nayo nyi gouvernement. Mwadjuha mwakantsi mwandzo mtriye mabaya, mwandzo mzidishe mabaya na nyumani, wakati kao nyinyi rangu wakati raha mwedjazalwa, nyi mlo harumwa gouvernement, hau wewe raisi wahe daula, rangu usiku wazalwa, hudjuwa uhundru mba hindru yambwao domba. Ele wo za bandri mwandzo mwi effacer, mwandzo mtriye mabaya harumwa midji yahatru. Mnyezi Mungu napvehe amani harumwa entsi, yarihafadhwi handza Rabbal Alamina, haukaya kazitsi nyangu, si wanadamu ngasiwapve uriduwa zaka, ye kolera ya Mnyezi Mungu, kaidu handze yari, yani, ya benguri, besho Yesu wa Komori ngadjo ishi harumwa mashakara ni mashakara ya nshiyo. Hata mpaka ndayapvo, bonne longue vie à vous, insha Allah.